mũthenya ũmũnthĩ wa kyumwa, matukũ 31 mwei wa 8 mwaka wa 2025, nĩw'o mũthenya wa mũthya wa mwei ũũ wa 8, na karibu mũno nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, mwĩthukĩĩsya, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. O tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twekiwa yĩ tũkomanaa vaa studio na atongoi kĩvathũkany'o nĩ kenda kĩlelo kĩnene nĩ kũneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala maendee mũno kĩwanzanĩ kya kĩ-ũteti. Tũkailĩla mesanĩ, tũkakũlany'a makũlyo, na ĩndĩ tũkasũngĩana, na twĩmina masaa elĩ ũu na ndatĩka kauta, wĩsaĩthĩa nĩtwauma vaa twĩ na ũmanyi mbeange. Tũkuĩte mĩsakwa yitũ ũndũ tũtukuaa vaa nthĩnĩ wa Ĩkũmbĩ ya Siasa. Kũu kyakwa nĩ kũũthokya na kakunila kaku nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩwalika ĩkũmbĩnĩ wĩyũmbanĩtye kũkua mĩsakwa ũndũ ũvatonyeka, nũndũ atongoi onthe nĩmavikie me vaa nũndũ wa kũtũtetheesya kũneenany'a ĩũlũ wa topic yitũ. Na ĩndĩ ũneenany'a mũnene ũmũnthĩ nĩ ĩũlũ wa ũteti ũũ twendete wa 2027. Mĩthenya no ĩnasonga, kwoou mĩthenya nĩendee na kũthengeea mũno, na maũndũ ma kĩũteti nĩmaendee na kũvĩndũka. Ketha nĩmwĩthĩwe mũisyaĩĩsya mũno syumwa, kyumwa kĩmwe kana syumwa ilĩ mbĩtu, ve kĩkundi, movement ĩkwĩtwa Third Force, na yĩyĩta Kenya Moja. Na aũme asu na aka asu nĩ ayumbe na maseneta mũno mũno, ala makwonekwa ta ma mũika kana me nthĩnĩ wa vuguvugu ĩĩ ya mũika. Kwoou ayumbe asu na maseneta asu matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna nĩmaseũvisye kĩkundi kyoo meũkĩta Kenya Moja na kĩetwa Third Force. Na ĩndĩ ndimethukĩĩsya measya, aiee, ĩĩ ti Third Force, nĩ the only force, kana nĩyo yĩ yoka ĩla ĩtoetye kũthĩnĩkĩa mathĩna ma nthĩ ya Kenya ala yĩthĩĩtwe yĩkumbĩlĩte. Yĩtwa Third Force nĩkĩ yĩtu? Nũndũ President William Ruto na ndongoi ya ODM Raila Odinga asu me kambinĩ ĩmwe ya broad based, nũndũ Raila nũtangaasĩte kũthũkũma na Ruto 2027 and beyond. Na ĩndĩ ala angĩ nĩ atongoi ma ũlei, ala matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Matiang'i, Natembeya na ala angĩ kĩkosi kĩu. Na ĩndĩ ĩĩ ya katatũ nayo yĩ vaa yĩ yoka yĩtwa Third Force, Kenya Moja. Nayo ngwenda ũmũnthĩ tũkũlany'e makũlyo ĩũlũ wayo. Nawe wasisya nũkwona ayumbe asu nĩw'o mena agenda ĩla ĩtonya kũthoeka nĩ Akenya ĩ, kana nĩ andũ, nĩ project ya either broad based government kana opposition, kana kĩkosi kĩu nĩkĩkwĩyĩũngamya nginya mũthya ũsakũani wa 2027. Na ĩndĩ o tondũ kĩkwasya, kĩasya atongoi ma Africa kũndũ kũla kũngĩ ta Burkina Faso, atongoi ma mũika nĩmaminĩte na kũtongosya ta president. Kũu Babu Owino easya o namo mena ũtonyi wa kũtongoesya nthĩ ĩno ta president, magavana, ma MP, measya 2027 menda ũvĩndũa ũta wĩsaĩthĩa ũtongoi nĩ wa andũ ma mũika. Nĩũkwona mena ũtonyi wa kwĩka ũu. Tũlika kĩlungunĩ, wĩsaĩthĩa naku nĩwaete mawoni maku na mokũlyo kwa atongoi kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Semba kw'o, ti ũtũmani waku nĩkwĩtha ndiũsoma. YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na ĩndĩ namba ya simũ nĩ 0113809775, 113809775. Saa sya simũ syavika, nĩngũnenga mwanya ũkũneena wĩtheesya wasya wa TV na radio nĩ kenda twĩw'ane ũndũ vailĩte. Mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na ĩndĩ hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Na ĩndĩ maũndũ angĩ ala twĩtha twĩneenea vaa nĩ ĩũlũ wa ũlũsani. Ũlũsani ũyũ, Paasha, nĩwetekana mũno. Vau nĩvo ũemee, na ĩndĩ president nĩwaisye nĩwĩyovete kavyũ kũlĩ kũmina ũlũsani vyũ nthĩnĩ wa silikalĩ yake. Twambĩĩe Ĩkũmbĩ ya Siasa, nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatĩ mwatinda nesa na mwatũa nesa, ala tũteeleonana twĩ na syumwa ilĩ itatũ mwai, Mũinde tũnaĩ nake wa kyumwa, na ĩndĩ twakwata mwanya ũngĩ nĩwavingũka. Ndienda wĩsaĩthĩa nĩ mwatumũsya mbaĩ twambĩĩe. Mheshimiwa Malile, asante. Nĩkwatĩa Kibwezi East nĩ kũseo. Kibwezi East kwĩna mũuo, nĩ kwĩnauma. Na andũ maku naseo. Mbee, kĩndũ kya mbee nĩ kwamba kũtũngĩa mũvea nũndũ ũthokya vaa Erastus va Mũtongoi TV. Na ndyasya nĩtũũthokya ethukĩĩsya maitũ na asyaĩĩsya ma TV yitũ ya Mũtongoi TV kuma Ũkamba w'onthe, kuma Masakũ, Kitui, Makueni, Na especially ala mekũya kũasa ta Matuga Changamwe, kũthi ũkwata Taita Taveta, na ũndũ nĩwetaa kũya Kisii. Eĩtu maitũ matwaĩtwe. Onthe nĩtũmathokya. Na ma diaspora. Na ala ma diaspora. Nĩsĩ kwĩ angĩ methukĩĩsya na me nthĩ sya nza. China, Somaliland, China, America, Somaliland, kĩla vandũ. Everywhere. They are all over. We have campers everywhere. Yes. Na ĩndĩ tũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa kĩpindi kĩĩ kũvika kyũa kũthela saa 6 sya ũtukũ. Ĩĩ. Tũkwĩtha tũendeea nenyu. Thank you. Ũsu nĩ Willy Kioko Malile, nĩ mũteti kuma kũya Kibwezi East, etasya kĩvĩla kya ũyũmbe 2022, na ĩndĩ ya mũthya, Asenĩtye kĩvĩla kya ũyũmbe. Kĩtela nĩ mine. Ya mũthya ĩla nĩnatiĩtwe anena nake, anambĩie nũkwĩtya. Na yu nĩasembete mũno, kaĩ ngalĩ ingĩ siendaa kũya kwitũ. Aiye, kana na isu, Mwinde, karibu sana kũmbĩnĩ. Okay. Nĩ asanti kwa mwĩthukĩĩsya na mbaĩ ya Mũkamba. Eka ngũete ngethi sya kyumwanĩ kyu. Nĩasya ya mwiso na ĩvaa wa kyumwa. Lakini ala ketha walika ĩkũmbĩnĩ ũmũnthĩ na ndwaambona vaa, nĩtawa Mumo wa Mwinde. Kwitũ nĩ vaa Masakũ. Nĩ vaa nĩthaa soko wakwa wa mũsyĩ. Nũndũ numĩte vaa Upper Kaeweveti, kũya mũvakanĩ wa ward ya Upper Kaeweveti, Mũvũti kĩĩma kĩmwe. Nasya ninyie nĩ mũvakanĩ. Yes. Ĩĩ, kwoou ku nĩkw'o mũsyĩ, lakini mũsyĩ witũ wĩ mũnene. Kwa Malile, kwĩ andũ makwa maendete kũna kula kwaku. Yes. Kativanĩ. Nĩsĩ Kativanĩ kwaku. Ĩ, Kativanĩ, nĩ Kativa ilĩ. Kũu nĩ na kulanĩ mbingĩ ku Kativanĩ. Kwa athoni makwa. Tũkwonana behind the tent. Ĩĩ, twonane ĩtina ya kũmbĩ. Ĩĩ, na ĩndĩ ala makũya Masalanĩ nĩnaĩ kw'o, nĩnesĩlile kw'o. Na yasya nĩ sya Mboku. Na ala makũya kwa Maanzo ya Mbondo. Yes. Kĩla wĩw'aa mbaa ndunyo, asu nĩ andũ maitũ. Na ĩndĩ kyumwanĩ nĩmbanĩkĩiwe nakomana na ajumbe ma kaunti ya Kitui onthe. Nũnakethiwe nĩ mheshimiwa waku. Ĩĩ. Kuma kũya Mbitinĩ. Ĩĩ. Nzavo. Ĩĩ, nĩnaĩ namo onthe matongoew'e nĩ speaker, Mister Kinendo. Katisya. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou navika vaĩ ngũmakethia na Asante. Ngethi. Ĩĩ, nĩwosa ngethi isu. Ĩĩ, nĩ asante. Ĩĩ, thank you. Ĩĩ, na kwa aheshimiwa ma Kitui, karibu. Aya. Na nĩtindĩ methaa ĩkũmbĩnĩ. Methaa vo. Nĩtindĩile kw'o. Na kumbe ndinamwona, kumbe mũnai nake. Ndindĩile kw'o. Nĩ karibu sana Mwinde, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi. Kĩla nĩndĩ wamwona, ethaa vaa kwĩkĩĩthya kana nĩwachanganũa maũndũ ala tũũneenea. Mũndũ wĩ Kilonzo, ndĩsĩ kana ũtindĩle Kabati kana we watindĩle kũ? Natindĩle Kabati, so. Right. Ĩĩ, eka nose kamwana kaa nĩkũtũngĩe mũvea Erastus nũndũ wa kũtũthokya kũũ suo. Na kwa ngosa mwanya ũsu nĩthokye mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya. Nĩmathokya namo twĩthĩe ĩmwe ĩkũmbĩnĩ. Na mekwata tũkunila twoo nesa nũndũ wa kũkua mĩsakwa. Yes. Kawaida no wĩsĩ maũndũ makwa methĩaa elĩ nekalĩla vaa. Kũĩvya mbaĩ na kũtetea silikalĩ. Na twĩkwatĩanĩe nĩ kana twendeesye ĩkũmbĩ. Kũtetea silikalĩ yĩva? O ĩĩ, o ĩmwe wene. Serikali 48. Ũkũlwa nĩ ya kaunti yĩva? Serikali no ĩmwe. Ĩĩ. Na kwa masyĩtwa ala methĩaa nene matunie ĩvinda ya mbee. Yes. Nĩtawa Joseph Kilonzo Kĩnyũngũ. Umo wakwa nĩ wa Kitui. Side mbingĩ mũno, Ũseanĩ, Mũtitũ na Kitui West. Ku kw'onthe nĩ mũsyĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Kwoou ndiamũthokya. Ĩĩ. Ĩĩ. Nũseo o mũndũ akamanyĩkana nesa, akamanyĩkana nginya kwoo. Yes. Ũkaavitha kwoo, ũla ũkona mũndũ ũvithaa kwoo ti mũsyĩ. Na ĩndĩ karibuni sana. Asante. Nĩ kana ĩsĩthĩa twambĩĩa ĩkũmbĩ ya siasa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩmwe kwa ĩmwe Malile, o tondũ nĩ naelesya ĩũlũ wa topic ĩla tũũneenanĩsya na ĩla yĩ nthĩnĩ wa poster, nĩ ĩũlũ wa kĩkundi kĩĩ kya Kenya Moja, meyĩta third force, kana kĩtwa third force. Ĩndĩ ndimethukĩĩsya nĩnĩ naweta kana measya kana nomo the only force. Malile, from where you sit, kĩkundi kĩĩ watata ũsisya nĩ kĩkundi kĩ serious, kana nĩ kĩkundi kĩtwaĩsye kĩla kĩtwa clout chasing, kana nĩ kĩkundi kĩna agenda, ũndũ mekwasya, kya kwovosya nthĩ ĩno ya Kenya? Asante. Kĩndũ kya mbee, kĩndũ kyu kĩkũwetwa kĩtawa third force, ti ĩndĩ ya mbee kũwetwa nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya. Etha nũlikene Doctor Ekuru Aukot, aĩ o na kĩndũ kyake wakĩtaa oou myaka yĩ navu ĩtina, na no wetisye kĩvĩla kya ũsumbĩ, na avika o vala wavikie. In fact, ĩvinda ĩla kwaĩ na successful petition, presidential petition, No toa watiwe asindane na President Ruto na Deputy President na President Uhuru wa Kenyatta. Yu twasisya kĩndũ kĩĩ kyũkie kya kina Sifuna Edwin, senator wa Nairobi, na kina Babu Owino and others, meũkĩta third force. Third force nĩ nzeo, lakini no kasĩla ka kwĩsĩla ko ka kwenda kũ stamp authority, nĩ kana wĩthĩe nĩmeetwa nĩ either side, either government kana opposition. Na mai negotiate. Nũndũ ithyĩ twĩna clout, twĩna following, twĩna wasya. Na kwa kweli mo nĩ aathime na kwĩthĩwa mena following. Nũndũ oyu tĩ ũneenu, Edwin Sifuna, senator wa Nairobi, ena wasya mũnene mũno nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya. Every corner of the country nũkwĩthukĩĩw'a. Na we wona mũndũ kwĩtwa Babu Owino, nake nĩ mũndũ ũngĩ, nake nĩ crowd mover, nĩ mobilizer, nĩ grassroots mobilizer. Na e vinya wake mwene ta mũndũ. Ũkethĩa kuma ĩla ũnalikile siasanĩ, I think okĩte ũkũna two terms. Kwa kĩtumi kĩu andũ ala angĩ namo me namo pau, makwatana, maseũvye kĩndũ kĩtwa third force, meseũvye nĩ kana wĩthĩe, lakini wĩthĩa wĩthukĩĩsya ũwasya, wĩ careful. Nũkwĩw'a kana ũũ nĩ wasya wa upinzani. Lakini wĩ wasya wa upinzani, yes, wĩ wasya wa upinzani, nĩmekwenda marecogniziwe nesa nĩ mũndũ wetwa Stephen Kalonzo wa Musyoka, na marecogniziwe nĩ Rigathi Gachagua, marecogniziwe nĩ Wamalwa, marecogniziwe nĩ Martha Karua, metwe mesanĩ mewe. Nao third force, nĩtũkwenda twĩkale nthĩ mũtũtavye, inyu mwenda ata kana tũthũkũme ĩmwe. In fact, nĩmo me laisi kũlika nthĩnĩ wa official opposition, ĩla loyal opposition. Nĩmo me laisi kũlika mbee wa kũthi ngalĩ ya silikalĩ. Kwoou twĩtarajia with time, o Sifuna na timu ũsu wake maseũvye kĩla meũseũvya, eventually makoka kũegemea ngalĩ ya upinzani, nĩ kana wĩthĩe nĩmakũlya nĩ makũlyo ma tũyũka tũkuĩte kĩla tũka tũkuĩte on the table. Na it what is there for us? What is there for us nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ? Negotiation nĩsyĩthaa vo sya kũseũvya coalitions all the time. Kuma 2002 Erastus, twĩseũvya NARC coalition. Nĩwĩsĩ NARC coalition yaĩ formation ya syama mbingĩ. Na twesa kwambata twoka NASA kwa hiyo formation ya syama mbingĩ. Yu wasisya election yu nĩvĩtie, kĩĩ kĩkwĩtwa Kenya Kwanza, bado nĩ syama mbingĩ. Na kĩĩ kĩnetawa Azimio kĩnaĩ syama mbingĩ. Kwoou wĩsa kwĩthĩa kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa third force nĩkĩkũka kũmelw'a either nĩ silikalĩ kana nĩ upinzani. Lakini chances sya kũlika nthĩnĩ wa upinzani nĩsyo syĩ ĩũlũ wa kũlika silikalĩnĩ. Yes. Ũndũ ndiko foresee situation ya mũndũ ta Sifuna ayĩsa kwona ũseo wa Ruto ona ũkekwata. Siasanĩ nĩngĩ wĩmina masya vai permanent enemies and friends, eh? Na ĩndĩ nĩngũkũkũlya ĩkũlyo ĩngĩ ĩũlũ wa vau wamĩlũkĩlĩlya. Mũndũ wĩ Joseph, yes, nĩnakũlya ũwe, vu twĩambĩĩa. Yes. Kĩkundi gĩkĩ kyũkie. Na wasisya, amũika, warose amũika ala ma Gen Z, kana amũika ala manatwaisya maandamano kũu mĩtandaonĩ. Mũno manateta kwoneka maikwatĩanĩa na atongoi aa mekwĩtwa third force kana Kenya Moja. Nengĩ ti a Babu Owino, ti akina Sifuna, Caleb Amisi, Kibagendi, Mheshimiwa wa Mushomba na ala angĩ. Nũkwona mena agenda ya kũthoesya Kenya? Eka nasye timu yetawa Third Force, ĩla ĩkwĩte Caleb Sifuna na Babu Owino. Na andũ mo lack kĩndũ, na andũ mendete through kĩndũ kĩtawa intellectual illiteracy. Na andũ masomu, 'cause the two of the, actually the three of them, I think they are lawyers, eh? Nasomu. But ve difference ya kũsoma na kwĩthĩa na wisdom. No amasya kĩmendesye na kwambĩa vala makyambĩo na ĩvinda ya Gen Z. Na andũ ve na ũĩ mate naw'o. Twasya no ta drama mokũna, na maina force, maina force menayo. Na vaina following menayo. Ona ĩsu ya Gen Z. Meteka advantage ya Gen Z, nũndũ Gen Z, they are still on the same category, eh? Whereby they experience intellectual illiteracy. Gen Z mena thĩna mwingĩ mũno na kũ understand syĩndũ. Gen Z nĩ andũ makwenda kwĩkala nthĩ na kũsomethwa syĩndũ ta syana nditi. Nĩseng'aa mũno andũ memakenganaa na andũ masomu na nĩmesĩ. No, mbĩthukĩĩsye vatiti. Gen Z ti asomu. Mbĩthukĩĩsye Erastus. Vai mũndũ mũsomu ũtonya ũkua ĩvia akakime mũsikalĩ. Ndevo. Na vai mũndũ mũsomu ũtonya kwĩkũkwata ũkota wa parliament avalũkye. Ti sawa? Na vai mũndũ mũsomu ũtonya kũa finance bill ĩna makosa, nawe nĩ mũsomu na ndesomea. Aĩ akwĩsa ũvindĩsye kũkotaw'a ĩtina kana syĩndũ isu syonthe syamũtwaĩte streetinĩ syaĩ vo. Kwoou ndamba kwĩkala vaa ũngenge Gen Z nĩ mũndũ mũsomu. But get my words proper, eh? Intellectual illiteracy. Mũndũ nĩ mũsomu. They can read, they can write. But wĩkĩte ve na ũĩ ũngĩ mate naw'o. Ũla ũkwenda nao conversations. Na melesw'e nesa na andũ. Na nĩyo kĩtumi nĩ blameaa opposition isi kũka simeete na kũteka advantage ya Gen Z. Oyu Kenya, vaina opposition. Opposition ĩla ĩvo nĩ ĩno ĩna timu ya kina Gachagua na kina Martha Karua. And the other side nĩ ĩsu tũkũneenea ũvoo wa third force. Wamasya na andũ mate na agenda. Kabisa. Ona twĩsĩ ũu makew'a nĩ kwĩna maandamano ma syĩndũ tofauti. Maana nũsovesya syana i posters maandĩkĩte Occupy. Are you telling me those are educated people? They are not. Gen Z wasya maandamano monthe ona ala manakũnawa ĩso ma kũlilikana syĩndũ ila syekĩkie last year. Oh. Wĩkĩte nĩ syĩndũ ilĩ tofauti vyũ, ona syĩ na agenda, ona ndũmanya, ona ĩkethĩa mũsumbĩ nũkũmeta makũlye, "What is your agenda?" They cannot tell. Kũu no wasye third force ĩno. No, vai vandũ yendete. Ruto ndena opposition Kenya. Na ngũtavĩtye vaa nĩle kĩvĩlanĩ kĩĩ, na nĩyo kĩtumi nũkaa vaa kũĩvya mwene mbaĩ ya Mũkamba. Ruto election syake sya 2027 sikethĩa na history ya East Africa. No ale kũmekĩla mark ya Museveni ya 97, but aka hit over 80% win. Number two, ve kĩndũ anasiasa mathaũkaa nakyo kalata. Mamina kwona president endete katika second term. Andũ nĩmendaa kwĩ position. Ti sawa? Nĩ kana makethĩa na bargaining power 2032. Okay. Yi andũ maingĩ menda kwĩ position oyu. Nĩwonie ta Kibaki, coalition ĩsu twanenea ya NARC, osewe kĩndũ kĩmwe. Aĩongamĩte 1992, aĩongamĩte 1997. So Kibaki was the best candidate at that point. Wasisya Uhuru wa Kenyatta na Ruto in their era, Ruto actually was the best candidate to be the president. Asupportwe nĩ Uhuru. But what happened? Nũndũ Uhuru nĩwetĩtye kĩvĩla kĩĩ 202, ethĩe na advantage fulani. What is happening now, no drama sya andũ kwenda kwĩ position. Vaina opposition. Nũndũ wa 2032. Exactly, nũndũ wa 2032. Yu andũ asu mendee na kwĩvanga nĩ kana me position. Nĩ kana sio ũla mũkekala mesanĩ 2032, mũndũ oke na kadi ya ninyie nĩnongamĩte last election. So I have a bigger, ni kama hii inafanyika na Kalonzo na Wamunyoro. They are both the deputies, eh? I mean, wamekuwa, mmoja amekuwa vice president, mwingine the other one amekuwa deputy. Nĩ kĩtumi kwona Matiang'i ekĩtwe vaasa nĩ system ĩsu. Twĩnene andũ elĩ vau, alafu Gachagua nake na impeachment. So kĩvĩla kyu kĩvalũkĩla ũ, Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ e come in as someone who has been, eh? Okay. No angwate? But vaina opposition Kenya, na vaina kĩndũ ta third force, na serikali, either way, ona asu tũnenea, party leader woo e serikalini. So in any event, no andũ nakwĩa, the correct word to use nĩ andũ makwĩka kwĩ position. Thank you. Yes. Asante. Weka nesa wamine wasya party leader woo e serikalini. Yes. Navu mũinde wĩsũngĩa ĩũlũ wa kĩu kĩwetwa nĩ Kilonzo ĩũlũ wa drama, kĩu kĩwetwa nĩ Malile kana mesa ũkũka kwengemea ngalĩko ya ũlei. Vu kwa party leader woo, wasisya andũ aa, vena andũ kauta ma ODM, Sifuna, Babu, mũndũ ĩĩ wa ũngĩ no Caleb Amisi, wasisya UDA vena mũndũ ĩĩ wa Mũshomba, no wĩthĩwe nĩ project. Ona kwĩ amwe monena kũu mĩtaanĩ mayasya, "Nĩ project ya serikali." No Ruto na Raila mavangĩte kĩndũ kĩĩ. From where you sit, watũtwasisya yu kĩũtaalamu, kwatũelesya ngewa ya third force. Ni asanti. Ĩla no nginya twambe correct. Yu mheshimiwa waweta kana andũ aa ti asomu. Ti asomu na maina kĩsomo. Data ĩla twĩ nayo nĩ kana mena access ya information mũno kũte asyai moo na generation ii sya mbee. Nĩasya yĩla ithyĩ tweanĩte ona kũya isimũ. Syana ila iũsyawa oyu, kĩndũ kĩla meũmanya kya mbee nĩ simũ. Twasisya ta yu wasisya ona kau saa ingĩ makeũmĩtũmĩa naĩ, ta yu ve report yĩkw'o kamwana ka university kaakiie system ya betting. Na kaumya mbesa. Na kwĩna report mbingĩ sya andũ mekwe kũu. Asu ti andũ kwasya ti asomu. Mena ũmanyi wa kũtũmĩa system ila twĩ nasyo na kwĩka maũndũ manene, me maseo na me mathũku. Na ĩla ma protestia, ĩla kweekawa maandamano nũndũ wa finance bill, na ala manaĩ kw'o mwakanĩ ũũ, wasisya ũndũ mekaa nĩ ti w'o kana mayasomete. Nũndũ nĩmasomete na makambĩĩsya kũalyũla na kĩthyomo kyoo kya kĩmũsyĩ. Ta yu Ũkamba ve andũ maalyũlĩte katiba ĩsu makaelesya kwa Kĩkamba kĩmini kyaũ. I mean, bill ĩsu kwa Kĩkamba kĩmini kyaũ, na kwaĩ ma Kĩkũyũ, kwaĩ ma Kalenjin. Kwoou asu ti andũ ũtonya kwasya ti asomu. Okay. Nũndũ ketha nĩndonya ũsoma Kĩsũngũ na ndialyũla kwa Kĩkamba, nĩkĩũmini nĩ nomani. Kwoou kĩu twembe kũ correct. Twoka ĩkũlyonĩ ya third force. Twembe ũsisya history ũndũ kuma ĩla opposition ĩnambĩĩisye, ũndũ kũendee. Nũndũ ĩno tiyo ya mbee kumĩla ta third force. Ve force ingĩ syĩ inaumĩla vu, especially kuma ĩvinda ya Finance Bill 2024. Yes. Nĩtwonie kĩmwana kĩĩ kyetawa Morara Kebaso. Ĩĩ. Kĩyumĩla na kĩketw'ĩkĩthya ta force ĩmwe. Lakini kyavika vandũ, either kya abuse, kyatũmĩa naĩ mamlaka ala kyakwatĩte, kana kĩnathimĩwa nĩ silikalĩ, nĩasya ala makĩatie oyu nĩwaisye, anathimĩiwe ngalĩko syonthe, weethĩa yu nde ũndũ ũngĩ wĩka na akola siasa. Ĩsu nĩ ĩmwe ya force ĩnaĩ vo. Na kũnaĩ na ingĩ sya aa maĩ katika protest sya mwaka wa 2024, aka Samueli, yes, na yes, ũla madam wetawa Mercy. Ĩĩ. Force isu nĩyookie yaminwa, nĩneeveta. Kũnaumĩla force ya Matiang'i, na kũnaĩ force ya Maraga. Maraga. Yes. Force ya ona wambĩĩa ya Mutata. Na Mutata form commission ya ũthyũũka. Ĩĩ, isu nĩnookie inatw'ĩka ta kando, inakanĩte na syathela mauta. Yeah. Wasisya force ya Omtata, oyu katika presidential contest ndekumĩla ta mũndũ strong. Ndewe. Na kamiti yake yathelile. Yasya ala maatĩaa nĩ yathelile, ndisĩ ona nanengawa report ĩndĩ. Na ĩna isi ĩsu yaĩ strategy nthũku. Ĩla Matiang'i ũnaumĩlile, aumĩlile twaĩ wa resign ooka Kenya na twaĩ wasyoka America. Na ĩsu nĩ project nĩtũkwona Jubilee nĩyo mosete, lakini katika ground ndikwona esa ũpick momentum ĩngĩ. Okay. Wasisya Maraga, Maraga naye anavika vandũ ũkethĩa no ũkũwetangwa na nĩasĩ nĩekĩte show mbingĩ katika TV syĩ kĩvathũkany'o. Lakini ũndũ wĩkĩte show mbingĩ now'o mwaki wake endete ũolekete. Okay. Ũkethĩa andũ nĩmeũsisya makasya, "Ye, nĩ mũseo kĩ-mĩao, lakini kĩ-siasa, ve vandũ ũteũvikĩa." Na nĩasya reality ĩmwe ĩendee na ũmũkũna oyu nĩ campaign money. Na nĩeleetye vaa ngewa sya mbesa katika campaign sya Kenya. Nĩasya isu nĩ reality ĩmwe yambĩte ũmũkũna. Nĩasya ĩla ya mwiso maneenie maĩtye mombanĩte 500,000. Na kwa campaign isu no mbesa sya ona imina mũthenya ũmwe. Mbesa nini. Ĩ, na steam isu nĩyũkĩte kathela. Third force, na nĩasya yũkĩle yaumĩla, na kũnaĩ one term. One term manaĩ opposition mena Mheshimiwa Kalonzo na timu ĩla ĩngĩ. Lakini kumela Mheshimiwa former Deputy President Rigathi Gachagua aendie America. Kũnooka kũnatũlĩa. Na ĩla ũnasyokie nĩasya, ĩla ũnaĩlĩte ũkwata momentum, akĩtie kwananga. Nĩasya reception yake nĩyookie yalea kũpiki ũndũ yaĩlĩte ũpiki. Na ĩla ũneekie, nĩasya ve show ũneekĩte kyumwanĩ kĩĩ. Nĩyumĩlile weethĩa syĩndũ ila ũnanena America nĩ ta siũconfirmiwa. Na weethĩa nĩwaka kwasya mũsamo. Asa mũno kwa mbaĩ ingĩ eka kĩĩmanĩ. Okay. Kĩu nĩ kĩndũ, ĩsu ĩ factor twaĩte ũsisya ũndũ yu ĩkũevolve. Nũndũ ooka nzeve yake ndĩnalika ũndũ ĩnaĩlĩte ũlika, kana ũndũ manatarajia ĩkũlika. Ĩĩ, kũu force isu nayo tũyĩsĩ yĩthi ata. Na of course yathi, force ĩno ya Wiper nĩyaendie nthĩ. Nĩasya ti ta maekĩa mũkutano kuma athi. Ta ĩndĩ mekie wa mbee. Na ĩla meeting twonie twambĩsye kwona mambĩsye ũrevive myei ĩsu ĩlĩ. Third force yumĩlĩĩla va? Kũu kũelesya, ĩno kwĩtĩtwe third force, ti third force per se nũndũ syĩndũ isu syĩthĩĩtwe vo, nĩ force ĩngĩ yaumĩlile katika ila mbingĩ siende na kumĩla. Na nũmakwata andũ ĩla mekwasya kana onamo meke kwĩtwa third force. nĩ the only force? Vau twenda kũanalyze mo nĩ kyaũ, nĩ force ya kyaũ? Na vau kũka kũlya ya project. Yes, wasisya mĩvango yitũ ya kĩsiasa na walany'o witũ wa kĩsiasa na history yitũ ya kĩsiasa. Andũ asu me kyamanĩ kyu, wasisya Mheshimiwa Sifuna na Mheshimiwa Babu malikĩte nũndũ wa kwĩkwatĩla makoti ma Raila mbee. Na nĩasya Sifuna tiyo naĩtĩthya ya mbee ya seneta. Weetĩtie ĩla ĩngĩ na aasya. Mpaka ũkonewa nĩ ODM. Na ĩkũlyo yĩla ĩnene, Sifuna no ũngame weka ate na ODM na aketĩkĩlĩka. Babu Owino ena ka force kake kĩ-mũndũ. Na pengine ena ũkwati wake kĩ-mũndũ. Ũkethĩa ĩte na syĩndũ tona ĩte siasa. Lakini wavika kambeini sya Ilovi, nũndũ nĩasya vo kwĩtya kula yu. Na asienda kĩvĩla kya seneta. I mean kya ngavana. Siasa sya Ilovi ila ũkwĩtya kĩvĩla kya ngavana syĩna kĩnthĩnĩ, kĩnthĩnĩ, na asa mũno ĩla ũenda mbesa sya ũkambeini. Ilovi. Kwoou nũkwenda backup ya kyama strong. Ketha nũkwenda ngavana wa Ilovi. Okay. Nĩasya kĩvĩla kyake kya Embakasi East. East kĩ kyoka, ti ta kĩmũpropel alike ngavana nũndũ wa sub county ila ingĩ. Na auma nguonĩ ya Raila, na Raila ivanga ũsupport mũndũ ũngĩ, nũtonya kũkwata kĩlĩso. Nũndũ me question authority ya andũ ala mamekĩie kĩvĩlanĩ. Nĩtwĩsĩ history ya Raila na asa ivĩla ii imwe sya ODM. Nĩwĩthĩĩtwe na wasya mũnene. Na kũvika vu tũvikĩte, Yes. Vaina evidence ya kana Raila ndakethĩwa na influence asa kwa ngome yake. Nũtonya ũlea ũcommand kura ũndũ ũnakommandia, lakini ndũtonya kũmũunderrate katika influence ya kula syake sya West, sya Nyanza, asa mũno kũla umĩte. Okay. Na maminista make ala wĩkĩte silikalĩnĩ, na andũ me vinya woo ta atongoi. Yes. Twĩna Mheshimiwa Oparanya, twĩna Mheshimiwa Mbadi, twĩna Mheshimiwa Opiyo, na ĩndĩ Mombasa, Joho. Atongoi asu ndikwona meĩtĩkĩla kũtema mathunya ala me mũnuka nthĩ, ethĩwa Raila akaũsyokeanĩa na Ruto mwaka wa 2027. Ndikwona ũndũ maminista asu metĩkĩla kũtia ivĩla syoo. Force ĩno ndĩna kĩndũ kyeũ mekumĩlya mesanĩ. Nũndũ maumĩte syamanĩ imasponsĩte. Na methĩĩtwe me ajumbe na mayaaneena ĩla kwaĩ maũndũ ala mendekaa kũneena mũno. Kwoou mambĩĩisye kũneena ta nũndũ nĩla kwa Kĩsũngũ twasyaa nĩ disgruntled. Kwa Kenya maisoma ta me serious. Ti, maikumĩla ta serious. Wasisya ĩno mekwĩta force, ĩno mekwĩta ya Young Turks, nĩasya Young Turks. Ĩla kwaĩ Young Turks yaĩ real, ila syetawa Seven Bearded Brothers. Katika siasa sya multi-party democracy. Ĩla yaĩ ya kina Muite na Orengo ĩvinda yu. Ĩsu yaĩ force yaĩ na andũ maĩ na ideology na agenda. Na maĩ strong. Aya makĩtie kuma syamanĩ nũndũ maikwĩanĩwa nĩ maũndũ ala maendee kyamanĩ kyoo. Kwoou kũtw'ĩka mena force mpya ndĩvo na ndĩkumĩla. Lakini force yoo yũka ũdeterminiwa nĩ tũkĩta resources. Na nĩnĩwetete vaa mara maingĩ. Na etha siasa sitũ nikũvĩndũka, no nginya akũni ma kula membe ũvĩndũka. Kwa mbaũ sisya kyumwanĩ kyu ndũkũendeeie, na mwainĩ ũsu, nĩtwoonie Mheshimiwa Ruto eta imwana karibu 10,000 State House. Na isyaendie. Ve andũ karibu 10,000. Andũ asu tũtonya kwasya onthe mayesĩ meetiwe kyaũ, na mayesĩ maendete va. Nĩmeesĩ. Na kyumwanĩ kĩĩ, na no wasye, kũvika kwoo vau na kuma kwoo, matonyetha matauma moko mathei. Mayauma moko mathei, ũsu nĩw'o ũw'o. Na wasisya mobilization ila mekie kyumwanĩ kĩĩ, nĩasya Mheshimiwa Ruto na Deputy me Meru na Kiambu. Kiambu nĩ ĩmwe ngome ĩmwe ya Riggy G. Na ĩla makeũi nĩmakeũmobilize andũ makoka. Ona kau Riggy G emĩa maiketĩkĩla nzou ĩkw'e na na mbya. Mbya syoo. Andũ asu nĩmesĩ maendaa aki. Kwoou ĩla weetwa ũũ mũndũ ũndũ asya ndethaa na akili ya ũmanya eetwa nĩ kyama kya kĩna, na ndethaa na akili ya ũmanya kana mũkutano ũla wendete nĩ wa kĩsiasa. Okay. Kwoou andũ asu nĩmethaa mesĩ kana mũkutano ũsu wa kĩsiasa. Kwoou ndielesya vaa, nĩelesya tũsisye force ya mobilization na resources katika kampeni sitũ. Oyu twasisya andũ ala mena resources na mũno ina advantage nĩ UDA, Mheshimiwa Ruto. Ona kau etũmĩa mbesa sya silikalĩ, oyu katika mobilization na resources nĩwe wĩna advantage. Kwoou ona Mheshimiwa Malile vaa na Wiper na, you know, yoka that force. Tũsisye ũndũ forces ingĩ syonthe syĩnaumĩla, ũndũ ikũnĩkie nũndũ wa resources, nũndũ silikalĩ ĩkeũkaonda kwa mĩtũkĩ na resources. Thank you. Ona ĩla mesa ũka Ũkamba, andũ ala me ũthi vu nĩmetha mesĩ maendete mũkutano ya kĩsiasa. Ona kau ketha metha maendete kumya nzou mbya. Mbya. Nĩmesĩ maendete mũkutanonĩ ya kĩsiasa. Malile underestimate force isu. Nani, I mean, asya tũika underestimate, kana tũikavũthĩĩsye force isu. We ũnaneenea mũno kana nĩmatonya kwĩsa kwengemea ngalĩko ya ũlei, ũyasya nĩ andũ meyumĩlilye, metwe, na mũno wasya matonya kũka ngalĩko ĩ. Nĩ wonany'o wa kana ũlei ũla wĩthĩĩtwe vo. Nũndũ aũme aa me play role ya ũlei. Ũmũnthĩ nĩneew'a maineenea ngewa ĩno ya SHA, mayasya Duale atie wĩa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Nĩw'a Gathoni wa Mũsomba asya kana nĩmeũtwaa mũswada mbungenĩ wa kũvetanga mũndũ ĩ Duale. Meoneka me play role ya ũlei. Nĩ kwonany'a ũlei ũla wĩvo wĩthĩĩtwe ũte mũlũmu, kana kyama Kilonzo wasya Kenya vaĩthĩtwe na ũlei, silikalĩ ya President William Ruto ndĩna ũlei, na asya kana Ruto akavĩta ona kĩlungu kĩnene mũno kya kura nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Ũlei ũla wĩthĩĩtwe vo, ũla mwĩthĩĩtwe vo inyw'a Amalile, nũndũ nĩngwĩw'ĩte savalĩ kauta mwĩ play this role ya ũlei. Nĩ kwonany'a kana mwĩthĩĩtwe mwĩ strong, nũndũ force ĩngĩ yũkie, yoneka nĩ tayo yĩ kanyw'anĩ mũno wa Kenya. Yu, Erastus, mbee nĩngwenda kũlũnga ũneeni wa Kilonzo, Mheshimiwa Kilonzo, tondũ nĩwaneena syĩndũ imwe syĩ na vinya mũno, na nũkwĩkala aitũngĩlĩla kana wĩa wake vaa nĩ kũsomethya asyaĩĩsya ma TV ii. Makamba. Na aimasomethya kana Gen Z nĩ andũ mataathi sukulu, na andũ mate na kĩsomo kĩanĩte. High school. Na nũkũmasomethya, yu amasomethetye lainĩnĩ ũsu. Na ĩsyoka aimasomethya kana Ruto akavĩta na 80%. In fact, aketha asindĩtwe no pengine o Museveni, ũla ũrenji kũu 97%. Ũyĩthĩa yu kĩsomo kĩĩ kyake, aendee na ũsomethya andũ aa maitũ. Naitũ no lasima twĩkĩe vitii vyũ maikavĩte mũtiani wake, nũndũ emasomethya syĩndũ sya ũvũngũ. Kwĩ na upinzani, upinzani wa w'o Kenya, without fear of contradiction, Erastus. Wethukĩĩsya wasya wa Stephen Kalonzo wa Musyoka, na ũndũ ũnĩũneena na energy na vinya wingĩvĩte, pressure syake ila ũnĩkwĩka nthĩnĩ wa command center vaa Karen. Yes. Na esa kumaala sunroof-nĩ mũtokaanĩ ayĩ address andũ, ũndũ ũneena with vigor na energy, na akatavya ene nthĩ direction ĩla tũendete, makatavw'a kana vaa twĩ na mathĩna mailyĩ ũna na ũna, cost of living, ufisadi, tũkatavw'a syĩndũ mbingĩ, kĩndũ kĩĩ kya housing. Ũkĩw'a yuyu ũkakũlya Kilonzo ũkamwĩa asomethye andũ maitũ ĩũlũ wa syĩndũ nzeo sya President Ruto, ambĩĩa na kĩndũ kĩĩ kya affordable housing. Atesĩ kana affordable housing nĩ mũndũ ta mchanganuzi witũ va Mumo. Ũyumye mbesa syaku mũvukonĩ, payslip-nĩ yaku, wende ũkake nyũmba, nĩ kana nyũmba ĩsu ĩtewe mũndũ ũngĩ. Na i mbesa syatewa mũndũ ũngĩ, ndũtũngĩwa ila syaku. Ĩsu already nĩ scam, as a matter of fact. Ũithooa nyũmba yakĩtwe on public land. Public land. Eka kĩtheka kya kũwa. Ketha mbesa ii, Mumo e lecturer, ũnĩkumya mũvukonĩ wake, nĩ kana iende ikake nyũmba sya affordable. Ketha ii mbesa siendaa kwamba kũwa kĩtheka private, nĩ kana kĩkadevelopewa, na ĩndĩ iitewa kana inengwa andũ ala mate na ũkwati. Kũu nĩngũseng'a ĩ, yo twĩna Kilonzo, mũwakilishi wa silikalĩ, aitũsomethesya andũ maitũ kana Ruto akavĩta na 80%. Nakwa ĩyo nĩ vandũ nĩĩ nyũmba ĩno nano, nũndũ nyie nĩkalaa andũnĩ, ndyĩkalaa TV-nĩ, na ndyĩkalaa rediũnĩ, na ndikalaa WhatsApp. Nũndũ syĩndũ isu nĩkalaa ground. Nĩkalaa ground. Na yu numĩte ground. Na nĩnĩthukĩĩsyaa ĩ ground o design ya Gachagua. Na kũla numĩte nyie nĩndonya ũlea ũneenea kũndũ kũla kũngĩ. Lakini kũla numĩte, kũingwa kura sya President Ruto. Mwengi wa Mutuse, ũla nĩ mũyũmbe wa Kibwezi West, ũla wamuvie motion mũtũi waku ya kũvetanga Gachagua kĩvĩlanĩ. Ũmũnthĩ ũũ aneenea kĩsionĩ kyake, athoketye majority leader wa Senate. Cheruiyot. Eea mwene nthĩ, nyie nĩnĩsĩ vyũ nĩmũmbendete, na mũkanenga kura ii syakwa. Lakini nĩna matũ, na nĩngwĩthukĩĩsya. Ve kawasya ke kuma vaa mũĩ, kekwasya, no mũnenge ii syakwa, lakini ii sya Ruto itĩvo. Nĩwĩseng'a ethĩwa ũsu nĩwe nũũtinda na Ruto, na nũthi ũneena ũu mbee wa majority wa Senate. Yo nake Kilonzo ayũka ũtwĩa 97% ĩla ya Museveni nĩyo ĩkavĩta na Ruto, yo etwĩa ata? Kwa kĩtumi kĩu nĩndonya kwasya, Erastus, third force ĩno ti imaginary. For the record, mũndũ ũla wĩsĩ kũatĩĩa siasa nesa na wĩthukĩĩsya, ũmũnthĩ nĩnethukĩĩsya Edwin Sifuna, senator wa Nairobi. Namwĩthukĩĩsya ũndũ articulate issues maĩka kũndũ kwĩ Harambee, ngalĩ sya Western, ne Funyula. Ne Funyula, yes. Ngalĩ sya Funyula. Na aelesya kavola, kavola maũthũku ma kwĩthĩwa twĩ na Ruto ta president. Na aelesya kana mũndũ ũyũ nĩkwĩtwa Farouk Kibet, ethĩwa nĩwe wĩthĩwa e mũeni wa ndaĩa kĩla kyathĩ kya empowerment kĩla vandũ vonthe, kwani kũi mbesa siana ata? Nĩ kana wĩse kwĩthĩa ĩ, yu Erastus yu numĩte Kibwezi East. Ĩ Harambee syonthe ila syĩ kĩsio kyu, Malile. Yu Malile nĩwe chief guest. Lazima wĩthĩwe nĩ na resources ite sya kawaida. For the record, nga spend more than 30,000 per day. 30,000. Wĩthĩwa ndimaanisha per month nĩtũmĩaa milioni 1. Ngatũmĩa only 30,000 per month, 1 million. Kwoou mũndũ ũyũ umasya milioni 1 every day. Yu mbesa ii sya mũthemba ũũ syumaa va? Mbesa ii sya mũthemba ũũ nĩvo tũkĩte ĩla topic ĩngĩ ũkwenda kũete ya SHA, lakini nĩendaa kwasya kana third force nĩ real, na ve masavu mũndũ ũla ũkwĩtwa Sifuna, mũndũ ũla ũkwĩtwa Caleb, mũndũ ũla nĩkwĩtwa Wamuchomba, mũndũ ũla nĩkwĩtwa Kibagendi. Kibagendi, Babu Owino, mekwĩka. Ĩsavu, nĩenda kũnenga mũfano mũseo wa o Babu Owino, twambe kwĩkana na Sakaja. Babu Owino ena intention ya kwĩtya kĩvĩla kya Governor. Ũgavana wa Nairobi. Yes. Na nĩwĩsĩ nesa vyũ kana Ilovi yaĩ Masakũ, na yathamw'a yatwawa Ilovi. Yu vaa nĩvo ĩtũtwethe ti capital city. Oyu tũnea. Lakini historically wasisya, wĩthĩa ya relocate to Nairobi, bado tũyavetangwa kwĩtha ti neighbors ma Nairobi. Kwoou andũ ala population ĩla yaĩlĩte kwĩthĩwa yĩ nene vyũ Nairobi ũmũnthĩ ũũ, yaĩlĩte yambĩĩe na Ekũyũ, tũkaatĩĩa Akamba, na pengine Amasai, nũndũ wa area sya Kajiado. Yeah, yeah. So, having said that, mũndũ ũyũ nĩkwĩtwa Babu Owino aisisya aimanya atĩ, okay, ngakosana na baba ũmũnthĩ ũũ, andũ make ala me vaa Ilovi mokaa na matatũ kuma na kũũ Western, kana makoka na mboki, makavika vaa kũikya, na methaa meini na andũ menũkaa makathi ũkũna kura. Lakini ve population ĩngĩ yo ĩvakene ne city, yĩtawa Mũkamba, na ve ĩngĩ yĩtawa Mwĩkũyũ, na ve Mũmasai. Asu nĩ naturally me in their habitat, yani me kĩsionĩ kĩla masyaĩwe. Nũkwĩw'a? Nĩ kwoou Babu Owino akonya Kalonzo wa Musyoka mũongo. Vetha vaimaanisha a very big percentage ya andũ ala me Nairobi matonya ũmũkũnĩa kura akatw'ĩka governor nĩmeeveta. Kwoou ndena choice, no lazima ekale in this marriage ya opposition, ayenda na atekwenda. Ĩsu nĩ point number one. Mũndũ ũla wetwa Babu Owino lazima asisye mũndũ ũla wetwa Gachagua. Ti normal Babu Owino kũdefy baba. Amũdefy nũndũ ũsyaisye ethĩa population ya Nairobi yĩ na Ekũyũ aingĩ mũno. Na siasa sya Kenya twĩkakengane nĩ tribal. We should not lie. Twĩkekenge nĩ tribal. Tũnene ũu. Ekũyũ aya, Akamba aya, Amasai aya, na mbaĩ ila ingĩ syĩ top up. Wĩthĩa ve Mũkisii wongelela kula vuvu nũndũ wa kwĩthĩwa nake Matiang'i na pengine Justice onthe namo me lainĩnĩ ũũ. Wĩthĩa nũkũsya the same argument ya Babu Owino ya kũtw'ĩka governor. Wĩthĩe wĩsĩ noyo ya Edwin Sifuna. Nũndũ Sifuna nake enda kura sya Nairobi ta senator. Na nĩnĩnonie Edwin ayenda kũendorse Babu Owino. Nĩnoona record ĩngĩ ya mũndũ kwĩtwa Uhuru wa Kenyatta ayenda kũendorse Babu Owino ta governor. Na nĩnoona motion ĩkwetwe mbungenĩ ya Nairobi County ya kũvetanga Sakaja ta governor. Yu kethĩa dynamics isu nĩsyo siũtuma third force ĩno lazima at whatever cost ĩlean towards upinzani than government. Nũndũ yo ya lean towards government, yo ĩkathi kũreap kyaũ? Nũndũ ithyĩ politicians tĩthatisye vala ve numbers. Ũmũnthĩ ũketha nĩtye kĩvĩla kya MCA vaa Mũmbũnĩ. Ketha nĩtye kĩvĩla kya MCA vaa Mũmbũnĩ. Kĩndũ kya mbee, factor ya mbee ya kũconsider nĩ kana nĩtye kĩvĩla kyu successfully na nĩvĩte nĩ majority party nthĩnĩ wa Machakos County Assembly, yo nũ? Ngethĩa nĩ Wiper, ngamba ũtiki. Number two, governor nũ? Nĩ governor wa Wiper. Okay. Mwene nthĩ akaisya akamanya, twasakũa mũndũ wa UDA, yu akathi kũtwosea syĩndũ kuma kwa governor wĩva? Nũndũ na governor wĩva? Masaku. Nĩ masaku asu nĩmo mekawa in politics. Kwoou third force, alright, ti ya kũignore. Third force ĩsu at the end of the day nĩkathi mesanĩ ĩla yĩ Gachagua, ĩla yĩ Kalonzo wa Musyoka, ĩla yĩ Martha Karua, ĩla yĩ Wamalwa, na maisyoka maeye ngewa ya naitũ, Kalonzo wa Musyoka tũyũ support, nĩ ta Edwin, tũyũ support, nũũ nĩ support ũ senator, ĩĩ, twĩkĩe nthĩnĩ wa MOU yitũ, wa silent MOU. Ithyĩ tũyũ support ũnenge kura syaku sya ũsumbĩ, as Kalonzo wa Musyoka, nyie, Babu Owino, naku nũkũhakikisha nĩwani endorse ta governor. Mayĩandĩkana. Mayĩandĩkana. Yeah. Kĩndũ silent MOU. Nĩwaelewa. No lazima pethĩwe matonya kwĩtha, matonya kwĩtĩkĩlana nĩ kana mamove forward. Thank you, Malile. Nĩwaeleeka. Yu, Kilonzo, twĩ vau. Yes. Ũnasya kana Ruto nde na ũlei. But nĩtwonete atongoi ala methĩtwe me positioned ta opposition leaders. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ethĩĩtwe agwĩta loyal people's opposition kwa ĩvinda yĩasa na kĩkosi kĩu kyonthe. Ano mookie nĩndĩ naweta kana onamo me play role ya ũlei. Nĩwona nĩwa kana aya methĩĩtwe masilekĩte kana amonie ve loophole ũndũ Malile ũkũelesya kana mo makoka wĩsa ĩthĩa nĩmalini ngalĩko ĩĩ na itumi ila waelesya. Nũkwĩtĩkĩlana nasyo kana kĩu nĩkyo kĩtonya kĩla Yu, Malile. Amosie ĩtambya ĩno ya kũseũvya ngwatanĩo ya Kenya Moja? Malile, ĩla wambĩĩe kwĩka introduction ũkũtavisye ve kĩvĩla ũkũmanza. Na eva eka politics. Na nĩngwenda ethukĩĩsye ũndũ Mũinde waneenea syĩndũ isu, na atũelesya nesa kana vai kĩndũ ta third force, nũndũ maĩ na agenda. Na agenda ĩla menayo nĩ ya one term. Mũinde mina isye ti andũ ma kwa underestimate. Yes, but nũeleisye nesa mbika akũka kũmina point isu nũmũeleisye nesa. Na akũnenge example sya andũ maingĩ ona Mtata na nini, na andũ mokie na syĩndũ syoo syathela. And that was wisdom. Twekala vaa kĩndũ kĩmwe nĩtavasya atongoi ala makwĩka siasa mũno. Nyie takwa nekala vaa ngũtavasya nũkĩte kũĩvya mwene nthĩ. Na nĩmwĩvya nũndũ vai na kĩvĩla ngwĩtya. Kwoou ndikwenda ũmũneeny'a ta ngũ sideline nake nĩ kana ambende angũnĩe kura. Nĩmũtavasya ũla ũw'o, either abae kana amanya ũndũ ũkwĩka naw'o. Ũndũ mwalimũ wĩkaa esomethya. Mwalimũ akũsomethasya kĩla kyanĩwe. Na nĩwe ũsakũaa ũkyatĩĩe kana ũleane nakyo ũthi wavalũkĩle mũtianinĩ mbee. Na wavalũka ndakwatĩĩaa. Lakini nĩnaneenee vaa na twamanza agenda ya Matukũ 14, 2017, August, nĩkwatya Mũinde ndaaĩ vo. Nĩnanengie Erastus wĩa, me na Lois. Namea, twenda timu ĩĩ ya Malile na timu ĩsu ĩngĩ yonthe ĩkaa vaa kũkenga mwene nthĩ. Nũndũ nĩsĩ makavalũka. Tũkasovya setup ĩ monthe maiwe side ĩmwe, na nyie ngwiwa ngalĩko ĩmwe, na twĩmakũlya. Wĩ weka? Nĩ nyoka. Tũmakũlya, nĩkĩ mwokie vaa na mwakenga Mũkamba kana silikalĩ yaĩ nzũku? Tũsyokete ũvoo wa ũteti. Kĩtumi kyakwa, kĩndũ kĩmwe kwĩwa ngũtũmĩa these two terms, intellectual illiteracy. Pena thĩna wĩthĩte na Kenyans. Na manangawa nĩ siasa. Pena andũ manakwĩtwe nĩ wave ya one term. Ĩla nakũtavisye vaa last show kana nĩthelete. Na nũconfirmĩte oyu, nĩendete ĩthelete vyũ, na nĩthelete witũ. Na Akenyans nĩmavingũĩte metho, ona wamasya katika online platforms. Nũkwona kana makwasya Aiye, ii nĩ ta tũ reconcile na president, nũndũ twamũsisya andũ aa nĩ ta motũkenga. Nũndũ masya syĩndũ ila wĩkĩte in 3 years, it's unbelievable. Na ĩla Malile ũkũmbĩa atĩ Sifuna anendie asya, akwata kathangũ atalĩla andũ mothũku ma president. Nenda ĩkethĩa no aweta syĩndũ isu Sifuna ũnaiwetie point by one. Yeah. Nũndũ number one, nũkũtũtavya syo. Nũndũ wasya na nani Erastus, kĩndũ kĩla kĩendee novo andũ aa makwĩyumĩlya tu makwĩta opposition. Nũndũ tu Mwende watũelesya nesa. No andũ mokaa na ka wave. Makwakana ta kathangũ. Na kevũtha, Kendo. Maybe atũmĩe kendo by the way. Kakwakana maybe for a month or two. Na kethi kevũa pyũ. No kwĩthwa na kayakane kengĩ, takalika kĩvũnĩ. Nũkwatya? Na kyu nĩkyo kĩendee na andũ. Makũka makwĩyumĩlya, mevaka silikalĩ takataka. Na ũu Akenya vaa mbee makũka kwĩw'a ĩtina. Ũu nĩvo yu ngũneenea ũla ũĩ ũte na Kenyans, wa kwĩkala nthĩ na kũchambua syĩndũ. Na nĩmendete sukulu masoma. Mũndũ ũũ no asome na no aandĩke. Lakini ndakwenda kwĩtũma asome syĩndũ ii asielewe nesa. Ĩla tũneenea ũvoo wa finance bill, na ethĩa Mwende na Malile nĩmenda kũni correctia kana ndyaneene kwasya syana iti nzomu. Yes. Ndinasya syana iti nzomu, nasya nĩ nzomu. But pena vandũ makwasya ũĩ ũla wa kwosa kĩndũ na ũkwĩsomea. Twĩsĩ ũũ twilye vaa nĩtwĩsĩ nesa finance bill nĩyookie yasisw'a ĩngĩ ethĩwa ndyaĩ na makosa. Na twĩmanya ndyaĩ na makosa, wakengiwe nĩ mũndũ wa street-inĩ, na weta your relative, na wakuakuania friends, mai matũlĩkanga maũ, angĩ masya mathayũ. Na yu syĩndũ isu siminĩte kwĩkĩka, okay, nĩũkũkomana suo atĩ ila pads mwasya syo tax o, vai kĩndũ kyaĩta. Kũu nĩsyo ũsumĩa kwasya maĩ. Exactly. Maĩ no na ndũnasya maĩ athi class-inĩ. No, nĩmendete class-inĩ. Class-inĩ, wasisya intellectual illiteracy nĩ mũndũ wendete asoma, na amanya kũsoma, na amanya kũandĩka. Ti sawa? Lakini nũkũlack kĩndũ kĩtawa critical, I mean, thinking na kũanalyze syĩndũ. And that is what is happening with young people. Okay. Nũmbelewa? Kĩu nĩwaelesya, nĩwamina. Nũndũ wasisya syĩndũ ila siendee katika siasanĩ, nĩ ya andũ mose serikali na memũchambua, ta memĩchambua ta ĩvuku. Nũkwatya? Masi yo serikali nĩkyo yendesye. Na kĩndũ kĩĩ nĩ kĩseo kana kĩthũku. Oyu twĩneenea housing, Malile kwasya ti kĩndũ kĩseo. Housing ndĩnetwe nĩ Ruto. Ti sawa? Yetwe nũ? Yĩthĩtwe vo for governments. Ona ĩvinda ya Moi, ve nyũmba sya Moi wakie vaya Taita, ketha no syĩsĩ, sya housing. Alafu Malile ve amwe mekwasya, mbona housing isu ingĩ kũyaĩ kĩnene ta ĩvinda ĩyo, kũyaĩ levy yatilawa athũkũmi. Measya ivaa kwa levy nĩvo vaetie thĩna, nĩkĩ kĩnene kĩĩ kyonthe? Yue, na wĩkaa nesa kũmbete vaa, na nendaa kũĩvya, nĩngwĩaa nendaa kũĩvya tu, mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya. Timu ĩla yekalile nzĩ ya design kana nĩtũkwenda housing projects. I can tell you mena ũĩ tũtenaw'o vaa ũndũ twilye twĩana. Ti sawa? Na ti kĩndũ mũndũ okĩlile ota. Ũndũ mootie mailye nzĩ vandũ about expressway na myaka ĩna mĩthũmbi mbingĩ, methĩa ti kĩndũ kĩseo. I mean, housing project nĩ kĩndũ kyekalilwe nzĩ na kyasovwa. Ti sawa? Na me establish na mwĩtawa Boma Yetu. Na ĩthĩte katika platform since 2015. Ti sawa? Na nyũmba wethĩa nĩsyakawa na Uhuru akumala ve imwe wakĩte. Vaya Park Road. Ngara. But andũ mayamũtavya syĩndũ imwe ũtavya Ruto. Nĩ kana ngũtavya nĩ politics andũ maũkũnĩa Ruto. Vai mũndũ ooka akũlya Uhuru ĩ, ũthomasya Uhuru ekie kũkova i mbesa, na ii nĩsyo situkuĩte isu endee na kũsĩva oyu. Nũndũ esi akekaa kũkova. Na andũ ethĩa nĩmakwenda twĩkakove. Na Uhuru akũnĩwe kĩndũ kĩmwe, ona ũndũ malĩle Uhuru vamwe na Raila mamũlĩle nũndũ wa kũkova. Nũndũ ekie ethĩa vandũ ethĩa nĩtwatũtia na burden nene mũno ya debt. Okay. Na ethĩa ndame manage, na ndamanya ũndũ ũkũmĩva. Amĩtia ĩ, vĩna confusion mbingĩ na atũtia wĩa mwingĩ. But yu Ruto oka asisya ethĩa, nũndũ Kenyans want the spirit ya kũkova, mayũmyenda. What do we do? Nũkwata? Tax. Ethĩa, eka twĩke kwĩka ata, tũ contribute mbesa ino ne ithyĩ. Nũkwelewa? Na nĩ kĩndũ kĩseo for a country. Ve kĩndũ kĩmwe Kenyans matesĩ. Syĩndũ ila syonthe Ruto ũnokie atũkũnasyo, they are around four areas. Vena SHA, vena NSSF. SHA ĩla ĩkũwetekana ĩ na ũlũsani mũnene. Ĩsu no tũlika vu, no tũlika vu. Okay. Vena, nasya vena SHA, vena NSSF, vena housing, na vo twindo tũngĩ twingĩ. tũkũnangĩtwe ũu katika systems, eh? Ta driving license, but wakiti ĩsu nĩ ta implementiwe nĩ Uhuru, na ID from a certain figure to a different one, na syĩndũ ta SGR. Wethĩa nĩwasyumya vala tũnevaa aitũnga, for the sake of collecting enough, twambe kũ avoid kwĩka ata? Kũkova. Na wasisya But syĩndũ isu no tũkovete. No, ila, nĩwĩsĩ, ve kĩndũ kĩmwe Akenyans matamanyaa. Taxation na borrowing nĩ syĩndũ ingĩ ũta separate in any economy. Okay. Ona wathi US twĩ suo, isu nĩ syĩndũ syĩkuakuanaa. But kĩla wanene kũkita mũno nĩ kana ndũkakove mũno, ketha nĩvatonyeka work within your means. Na nĩyo kĩtumi wĩw'aa Ruto atindĩte kũtũtavya syĩndũ ii, let us work within our means. Na ĩla ũnokie eka syĩndũ isu wĩthĩa syĩ na ũito kũla kwĩ mwene nthĩ. Lakini currently nĩtwonete matunda masyo. Oyu wasya ta ũsine projects nũndũ syĩkĩtwe. Paina county ĩte na project ĩno. Na around 40, around 39 counties imwe syĩ complete kana 95% kwĩthĩa syangĩe kũthela. Ĩkethĩa ti kũ contribute mbesa ii, syĩthĩa sinaakĩka. Yu ona mbesa ii syĩngĩvie kwatw'ĩka, syana ii sinathĩnaa masukulu, wona ũndũ syana sikomaa na mathĩna. Ũkwĩthĩa sukulu ĩ vano, kana keyũmanza plot vaanza kekalae vau, nĩsilikile katika kũmakĩa hostels. Nũkwatya? So, wĩkitya nĩ fund, as much as no twende kũmĩkũnĩa kelele mũno, in long run, tũkoona ũseo wayo. Kĩla, eka tũminie vau. Na kũlya, kũlya ĩvaa yĩthĩtwe ĩkũlya mũno, nũndũ no waelesya kĩu na mbele akĩngusĩa mũno, na no kĩkwenda na kĩu tũneenea. Yes. Kĩ kya housing, eh? Yes. Te andũ mwe mũndũ ũkwasya, ii kwa ngelekany'o, kana nĩtũmĩe ngelekany'o ya Malile, Yes. nĩ mũthũkũmi, Yes. nũkũtilwa mbesa ithi. Yes. Na atilwa syĩthi kwaka nyũmba. Yes. Na we mwene, nyũmba ĩsu, onetha nũkũmyenda, akeka ũmĩthooa, na nĩwatililwe. Yes. So, mekũlany'a, vata wa nyie kũtilwa. Na nĩtetheka ata, nĩtetheka ata, nũndũ nĩnatilwa, onetha nyũmba ĩsu ngamĩkala, ngeka ũmĩthooa na mbesa syakwa. Erastus, isu, ovatite. Kidogo, kidogo, Erastus, nenda ũtethesya Erastus ĩkũlyo, ili kana ũsũngĩe mwe. Nenda ũelewe kana nyũmba sya silikalĩ, yes, inambĩĩa kwakwa na ĩvinda ya Ruto. Yes. Syambĩĩe kwakwa nĩ ĩla yeetawa County Council. Ve nyũmba syĩ kũndũ kwĩtawa Woodley, ve nyũmba syĩ Jogoo Road, syĩkalaa sya ũkomboethwa. Yes. Kwĩ nyũmba syĩ Jericho, kwĩ nyũmba syĩ Huruma, kwĩ nyũmba syĩ vaa Masakũ. Vaa Masakũ, syĩ vaa sya silikalĩ. Nĩsyĩsĩ. Syĩkalaa athũkũmi. Kwĩ nyũmba syĩtawa sya railway, syakĩtwe nĩ silikalĩ. Lakini wendaa ũkethĩa syaakwa andũ meewaa moke maĩve mbesa nini, ta ila sya Huruma, ũkethĩa kĩsio kyu andũ mayĩva 40,000, three bedroom house, wĩthĩa mũndũ aikalaa nyũmba ĩsu aĩvaa 4,000 kana 5,000. Isu nĩyo affordability ya silikalĩ. Kũu nĩ tofauti na ĩno. Kũu nĩ tofauti na ĩno. Ĩ issue ĩla yitũ tũkwenda atũsũngĩe ya kĩndũ kĩĩ kya nyũmba yu nĩ kwĩthĩwa ĩ civil servants nĩsyewa si inject a lot of money kuma kwa payslip yoo. For your information, Erastus, wĩ mũthũkũmi wa silikalĩ wĩthĩwa payslip yaku ĩtaĩlĩte kwoswa loan ĩkavikya less than 30%. Na ethĩwa already nĩnoosie loan syakwa syavika ĩ 30% within the law yu nĩ operate ĩla vau. Nayo silikalĩ ĩno nĩyooka ya adjust NHIF, SHA, yasya yĩmbena mbesa ingĩ mbingangĩ, ya adjust NSSF, yaete kĩndũ kĩtawa housing levy, yaete tũ taxes tũngĩ twingĩ, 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 twingĩ. Ĩla payslip yakwa yauma 30%, yoka 20%. Okay. Kumaanisha nambe live below my means. Yu kwoou my friend Kilonzo, tũelesye atĩĩ, yu tondũ ithyĩ tĩ athũkũmi ma silikalĩ, na ĩtatilwa mbesa nĩtwathi twaaka nyũmba. Nyũmba yu syatewa, ona kava ketha twaiw'ĩ twĩtulwa mĩsaala yitũ vandũ va myaka 3. Twambĩĩe kwaka i nyũmba nĩ kana twĩthe na kĩndũ kĩtawa revolving fund. Syatewa, mbesa ila syauma ikathi kwaka nyũmba ila ingĩ. Yu ethĩwa tũendee na ũtilwa ũmũnthĩ, na i nyũmba siendee na kwakwa ĩ, na nitetwe, i mbesa ii syatewa, syo siendaa va, ethĩwa itikwĩkwa ũndũ sya syĩkwĩkwa. Malindi. My friend. Yue mũtongoi. Kenyans are not stupid. Eka twambe kũ-educate Kenyans nĩ yu nĩ, eka tũmũnenge mwana asũngĩe. Eka, nĩnambĩe get charged. No, eka ngũĩvye. Eka ngũĩvye. So, Kilonzo, kwanza eka ngũnenge ndatĩka 3 tafadhali. Sawa. Ueleze kĩu. Malile, ona ĩla wĩvaa tax, na ĩkwaka talĩ, ndwendaa kwasya nũndũ talĩ ũsu wakwa town, na wĩkalaa Kitui, ndũtũmĩaa expressway, kana wĩkalaa Kitui, ndũtũmĩaa Mombasa Road, kana ndũtũmĩaa Mau Summit Road, ndwendaa kũclaim mbesa ila wĩvie tax. Kwoou amba kweka kwenda kwasya mwene nthĩ ũla wĩthukĩĩsye vaa, taxation nĩ tofauti. Na tũumya tax, ona no umye tax ya ĩkwaka kĩndũ ta KICC, kana another building, kana ila sikwaka Talanta, kana siũseũvya Kasarani. Ndwendaa kũclaim ũkea serikali, mbesa ii syakwa naumisye, kĩndũ kyu kyanekwĩthĩa directly connected to what I'm doing. Kĩla housing ĩkwĩka nĩ kana Nĩ taoni nĩ vanaũkĩte vakekala naĩ mũno, na ũkethĩa kwĩ andũ maingĩ me katika slums. Na wasisya proposal ya mbee, in fact, yaĩ na some of the lines monenea sya kana waĩ umie 1.5%, employer waku 1.5%, na at some point wambĩa kũretire syĩtũngwa, lakini there was a committee that was formed na makunĩkĩla na ma change those lines. Na andũ asu nĩmo ngũneenea vaa ngwasya, ve andũ mekalĩle syĩndũ isu nzĩ, moĩ na mena ũĩ na makunĩkĩla syĩndũ mbingĩ mbee wa ila tũtonya kwona tũilyĩ vaa, na mona kĩla motũnenga nĩ kĩndũ kĩseo. Oyu, vaa ve andũ maku methĩawa matwĩlolete ve vaa me vaa Pipeline. Yes. Na nũnonie chief officer ũmwe wĩtawa Mũsiria wa Nairobi, etembea ku. Ũkwĩthĩa choo, vala andũ mothambĩa, nĩvo choo, na novo andũ motia mai. Nũkwatya? Na kũndũ kwĩle naĩ mũno. Na nyũmba isu mesĩvaa around 6, 7 or 5,000. Na nyũmba ii makwĩwa mwai moe sya serikali, nĩ bedsitter, o ta isu makwĩkala vau, it's around 39, but you buy to own. Nũkwatya? Ũkwĩthĩa mũndũ ũsu ena akili nzeo, ena ũĩ na anewe a proper guideline, no athame ovu, aikwĩnenge maisha me kava. Okay. Na town yĩthĩtwe na thĩna, challenge ya housing. Na ngumala kamwanyanĩ kau, wasya manifesto sya both Azimio na Kenya Kwanza. Point number one ya housing. Ti sawa? Na manifesto saa ingĩ ĩthĩaa nĩ ta public participation. Nũndũ ĩla wendaa kũsomea andũ wĩthĩaa wĩmea, wose kĩvĩla, syĩndũ ii nĩsyo ngwenda ũmwĩkĩa. Ti sawa? Na vau ũndũ serikali yona ĩkethĩa ti oyu ti Kenya Kwanza, ĩvo nĩ Azimio ĩnalikile. Wĩkĩthĩa masukumĩte kyaũ housing. Na malile me katika side ĩsu ya Azimio. Na but ndwamba kũkokea ũkando, nũndũ wendie wamanenge public participation through your manifesto, wamea, noosa kĩvĩla, ngamwetea houses. Na wavika vau, ũkwambĩa kũmasenzesya kyũthi. Thank you. Kyu nĩ kĩndũ tamba kwĩkĩa. Yeah. But twaumya tax, tweka ũkenge mwanenzi. Thank you. Tax ila tumasya, ona ingĩ nĩtũsyumasya vaa sya ikwaka port Mombasa, na tũiku Mombasa. No. Na twĩsa kwĩkĩlĩ tũkasya atĩ, nũndũ yu tumya tax sitũ, twatilwa mũsalanĩ, syendie kwaka port Mombasa. Ĩno ti normal housing levy, ĩno ti normal levy ĩla ya tax, my friend. Aya. Ĩno nĩ housing levy. Thank you. Kwoou nayo tisomethya andũ maitũ, Erastus. Nĩkwatĩ nĩmakwata. Nĩmavundĩsye nesa. Ũnaelesya. Housing levy, nake nĩwaelesya. Nĩ kĩndũ tofauti na tax ĩla ya KRA. Yu mwene nthĩ. Very different. Nũkũjaji. Malile, vu kwa housing nĩkw'o tũyĩtinda vo mũno. Tuma vau. Tũsyoke vaa kwitũ twĩĩ. Yu, maybe ĩla wĩna point no ũkwongela o nthĩnĩ wa ũelesyo waku. Vaa kwa ũlei na kĩkundi kĩĩ kya Third Force, measya nĩ Kenya Moja, meyĩtũ. Malile mũno nũkũelesya. Na nĩwaelesya itumi sya andĩki matonya ũlean ngalĩko ĩno ya kĩkosi kĩĩ kya Mheshimiwa Kalonzo Gachagua na ala angĩ makakwatana, makoka makalika nũ, ũu Malile ũkũelesya. Wĩona vathi ata? Kana wĩona kĩ Kalonzo, Kalonzo ũkwasya kana Ruto ena ũlei wĩ vala wĩ? Ĩ, no mwaki wa kendo. Ĩla ũtũmĩie yambĩĩa, ĩla yakanaa na yũka yĩthela vyũ. Third force na, ndĩsĩ nĩ second force kana nĩyo first force. Makakwatana. Tũsisye genesis kana umo wa ĩno ĩkwĩtwa third force nĩ va? Umo wa third force nĩ kuma kwa kũleana na maũndũ ala maendee katika ĩno twĩta broad-based government. Yes. Na hasa mũno andũ aingĩ mamĩtaa bread-based. Na angĩ makamĩta ũndũ ũngĩ we. Kwoou umano wa third force nĩ kũleana na arrangement ĩla yĩvo ya silikalĩ na opposition ĩla ya kyama kya ODM. Yasya andũ ala maendie nĩ ODM, ti ĩla yetawa Azimio. Kwoou aa ma third force maumĩte kaa kĩtina kyoo nĩ kũleana na broad-based government. Na maleana na sera sya broad-based government, ti laisi kwĩsa kũsyoka vo. Kwoou ketha nĩmakamantha mũsyĩ, mũsyĩ woo ndikwona ũisyoka katika broad-based government. Na wasisya asa mũno Mheshimiwa Sifuna na Mheshimiwa Babu. Babu. Owino. Matambya moo nĩ pengine kũsisya ũndũ nzeve ya Ilovi ĩilyĩ. Na kawaida, nzeve ya Ilovi nĩyendete kwĩthĩwa kĩsiasa yĩ katika opposition kana katika upinzani. Na nĩ historical. Wasisya ĩla kwaĩ multi-party democracy, vinya mũnene waĩ wa, yetawa Ford, yetawa split Ford Kenya, Ford Asili. Vinya mũnene wa Ford waĩ Ilovi. na opposition ĩsu yaumie Ilovi ya ĩkenda ĩlike mashinani isio imwe. Kwoou Babu Owino na Sifuna. Na Sifuna, pengine maendee na kũsoma nzeve ya Ilovi ya siasa. Nũndũ wasisya kula mbingĩ ila syĩ Ilovi, ve mbaĩ ina ila iamũaa Ilovi yĩiva. Yes. Ya mbee nĩ ya andũ ma Kĩĩmanĩ. Asa mũno nũndũ wa corridor ĩno ya Thika Road. Yeah. Na part imwe sya Eastlands. Ve mbaĩ ya kelĩ ĩla yĩthaa yĩ Mũkamba. Wasisya ta kĩvĩla kya Babu Owino, ndakĩsinda Mũkamba atevo. Yes. Ĩsu nĩ Embakasi. Embakasi East, East. South. Na ve ĩno ya Mawathe. South. South. Wasisya mbaĩ ya Mũkamba na wasisya ũndũ kula ta ngavana ũũ ũnaumĩtw'e Sonko wakũnĩĩtwe. Wasisya Sonko nĩwookie akwata mbaĩ isu. Na ve mbaĩ ya Nzaluo na Mũluya. Nzaluo mbingĩ syĩ Kibera, ngalĩ ya Lang'ata, na Mbaluya mbingĩ syĩ Kangemi area ĩsu. Kwoou Sifuna aendee na kũsoma nzeve ya Ilovi. Na nzeve ya Ilovi ndĩ katĩ ka UDA. Ala methukĩĩsye ground nesa, nzeve ya Ilovi ndĩ katĩ ka UDA, na nĩkyo ũnona ngavana woo wa UDA e mũisyonĩ mũnene wa kuma kĩvĩlanĩ. Kwoou andũ asu maendee na kumanwa na sera sya broad based. Kwoou yĩmini nĩmeũleana na mũsyĩ ũla maĩ. Okay. Kwoou makwete ũmantha mũsyĩ ũngĩ. Kwoou ti laisi kũsyoka mũsyĩnĩ ũsu maumĩte. Kĩla kĩngĩ twaĩlĩte ũsisya nĩ ground yo yĩasya ata. Pengine agenda ya one term, na nĩnieleetye vaa na asa kwa ala mataa Wiper. Nĩnaĩtye kĩndũ kĩĩ kya kwasya agenda yenyu nĩ kumya Mheshimiwa Ruto ti agenda kwa andũ ma Kenya. Kĩla twaĩlĩte ũmanenga na kĩla twaĩlĩte ũtavya andũ ma Kenya nĩ agenda yitũ nĩ kyaũ, na tũimĩta vyũ. Wĩthĩe vai ambiguity ya ũũ nĩw'o mũsimamo woo. Kĩla vandũ maũngama masya menda ũtw'ĩkĩthya Mheshimiwa Ruto one term. One term. Ĩsu ti agenda persuasive kwa Kĩsũngũ ĩla twasyaa, yĩna kĩthito kya kũconvince andũ kana one term no enũke. Mshawishi. Na kĩla kĩngĩ tũeleetye na nĩwetete vaa, ĩla waĩ kaũnĩ, no nginya ũkaelewa opponent waku na vinya wa opponent waku. Mheshimiwa Ruto ena syĩndũ ilĩ itatũ ila syĩ katika ũvande wake, ila twĩtaa advantage. Advantage ya mbee nĩ kwĩtha ĩla wĩtawa incumbent. Kũla ũendaa kw'onthe aendaa, ta yu syonthe wendete sya empowerment, kũu kwasya nĩ development, aendaa na mbesa sya silikalĩ, nũndũ we nĩ mũsumbĩ. Kwoou ngalama yake nene ya kũtembea, ya kũkambeini, ona kau aendaa mĩkutano ũvithanĩtye. Ayasya ti ya kĩsiasa, lakini aitũmĩa mbesa sya silikalĩ nũndũ nĩ mũsumbĩ. Kwoou isu nĩ ĩtawa advantage ya incumbent. Na incumbent ena ĩla system ya silikalĩ. Kuma vala ũĩ, ũkai kwa county commissioner, mara ma regional commissioner, ũkai kwa county commissioner, ũkesoka kwa assistant county commissioner, wĩse ũvikĩa chief, wĩse ũvikĩa sub chief, wĩse ũvikĩa mũtumĩa wa ndũa. Mũsumbĩ anengane command ĩũlũ. Ona ethwa nĩ kũlewa nthĩ, nĩvikaa kĩla vandũ. Nũndũ meewa mamobilize, ta yu atw'ĩka nũkũka vaa, machief maĩlĩte wa ete andũ. Na nĩ lasima ũmaete. Nzĩa ĩla ũtũmĩa yoyote, nĩ lasima moke. Nũndũ mũsumbĩ ndoka vaa, ona kwĩ opposition, kũkaleĩthĩwa andũ. Nũndũ wa system ĩsu yo ya kĩsilikalĩ. Okay. Kĩla kĩngĩ, Mheshimiwa Ruto nĩwĩthĩĩtwe siasanĩ sya Kenya mũno, na nũsieleetwe. Nĩwĩsĩ siasa sya Kenya ila nthũku, nũndũ kwĩ vo wasyaĩwe. Asyaĩwe nĩ YK 92, na YK 92 nĩyo yooyie na yananga uchumi wa Kenya, kwa ala matesĩ. Kũsoma historia, Mheshimiwa Ruto asyaiwe kuma vu. Na ala mesĩ, Moi eyĩtaa professor wa siasa. Yes. Na ũw'o Moi eyĩtaa professor wa siasa, aĩ professor wa siasa. Ona etha kũilyĩ ata, ta yu asisya nĩ asya nĩ kula sya 97. Ookie ũvĩta na 34% ya kula syakũniwe na atw'ĩka mũsumbĩ. Kwoou eethĩa ona etha kwĩ kũndũ mathokoanisye, nĩwavĩtie na atw'ĩka mũsumbĩ. Kwoou Ruto aumĩte kĩtinanĩ kyu. Na Ruto wĩsĩ kũtũmĩa mbesa. Nũndũ wĩsĩ, ĩla waekie 92, yatũmĩie mbesa mpaka mesa, maany'a opposition mbesa mekasosa kĩvĩla. Na ikyo noonie, yu nĩwĩw'e nĩw'e nasya ve force ĩno ya Gen Z, ĩno ya mwaka wa 2024. Ĩsu ĩnaaniwe na mbesa. Kasamueli eva, ndatũngiwe broad based. Ũla mũsichana wetawa Mercy, aĩĩa mbesa syake sya manda ngonzui nini. Nĩasyĩtawa ĩviwe na athi kũla waendie na atwaa sukulu na avingia. Morara nĩno naetie wasya mũno, anakũniwe kĩsilikalĩ na tax. Nginya ũmwe. Na icio na pini yake ya suspendiwe, nde ũndũ wĩka na biashara syake sya kũripuriwa. Iwoka kwa that force, mena ma weakness genuine. Nũndũ mbee nĩwĩsĩ Babu Owino ena ĩkoani yĩtonya ũtũmĩwa yĩkamũkũna. Ya kijana ũũ waĩ wa, DG Evolve. DG Evolve na whatever. Wasisya aheshimiwa wake na Sifuna, nĩtũĩ ĩvinda ya impeachment, kwaĩ syĩndũ syanenganiwe mbungenĩ. Mbesa. Na ti laisi kwĩtha matakwata kĩndũ katika process isu. Kũu mena tũkanda tũtonya ũkusw'a makavindya kĩsiasa. Isu nĩtũtonya kwasya nĩ weakness imwe. Na baba Raila eo nzĩa ũmeta makai makavindya. Kũu nĩ katĩkatĩ kana nĩ kũtw'ĩka third force. Lakini opposition ĩla yĩvo ti w'o kana Mheshimiwa Ruto ndena opposition. Lakini opposition ĩla yĩvo ĩla nene vyũ ya Mheshimiwa Ruto nĩ ground, ene nthĩ mo ene. Ti atongoi. Ti atongoi. Na kyu kyo twaĩlĩte ũvathũkany'a. Ta yu atembea ala tũtembete Ũkamba kwitũ nesa. UDA ndĩkw'o. Na ũsu nĩw'o ũw'o. Ground ĩno ndĩkũneena. Mheshimiwa Ruto ndena kula kwa ĩvinda yĩĩ katika ground yitũ. Asa Ũkamba, ala twĩ Ilovi, nĩasya ala mwatĩĩa, mũndũ atĩĩa social media ĩmwonie twaĩ Mombasa tũitembea mwei wa mũonza, na twaumie Nyali mpaka Mamburui na Mao. Lelũ ũsu w'onthe vyũ, twakĩla, nũndũ twethaa twĩkĩte t-shirt twaĩ group ya andũ 15. Vala twavĩtĩla, mũkakũlw'a nĩ one term tũlike maandamano. Na ndũkese kũlwa Mheshimiwa Joho e silikalĩnĩ ĩsu. Mvurya Kwale e silikalĩnĩ ĩsu. Jefferson. Kingi. Kingi e silikalĩnĩ ĩsu. Na twesilile kwoo. Twesilĩte kwa atongoi aa. Lakini ground, mwavĩta, nĩ one term tũlike maandamano. Tũkamea aiye ithyĩ tũkwete kwĩka siasa sitũ. Kwoou ground nĩ opposition wa. Mwende ndĩ no mina ĩ. Yes. Force ĩno ya Mheshimiwa Kalonzo na Gachagua na asu angĩ, na ĩno ĩngĩ ya kina Sifuna no welesya nesa. Nũkwona force isu, twasya ii nĩsyathi nginya 11, syĩlyĩ ũu, kĩla ĩmwe yĩ yoka, mena ũtonyi wa kũnũkya Ruto president. Maanĩkĩte kĩla ĩmwe yĩ yoka. Kumya Mheshimiwa Ruto kwĩ need kwĩtha kũyenda ngwatanĩo. Tela yekĩkie mwaka wa 2002. That force yoka yĩ yoka, na kwa bahati mbaya, mailea ũsyoka katika kwa kikundi kya Wiper na Karua na Eugene na Gachagua. Natembeya. Malea ũsyokeania metha manenga Mheshimiwa Ruto nzĩa yĩ laisangi. Akwatana na atiwa na Mheshimiwa Raila. Ruto, na Mheshimiwa Raila, sorry. Kwoou, ala twĩ katika opposition nĩmaĩlĩte ũkũplani nesa vaikese kwĩthĩwa na kũany'a kula. No makakwatana. Makwatana meitha yĩ challenge kĩnene kwa Mheshimiwa Ruto. Okay. Kwoou, Minia. Tũsisye ũndũ nthĩ ĩilyĩ, nũndũ kula sya Kenya syanangawa. Wasisya historia, Ford yaminiwe nĩ kũaana. Vatiwa Ford Kenya na Ford Asili, na manenga Moi nzĩa ya ũlika kĩvĩlanĩ. Mwaka wa 1997, opposition yanengie Moi ĩngĩ kĩvĩla nĩ kũaany'a kula. Twasisya nzeve ĩla yĩvo oyu, na ala me ground, na ala ma advice ya Mheshimiwa Ruto nĩasya, Kilonzo e vaa, mamũtavye ũla waw'o. Opposition na ground ũndũ ĩilyĩ nĩ nthũku kwake. Na maikona nũndũ mena kĩvĩla ta laisi kũkyosa kwĩanana ũndũ nzeve ĩilyĩ. Lakini namo ala atongoi ateti ala mekwenda kĩvĩla kĩĩ, no nginya masyokeanĩe nĩ kenda mose ĩla twĩtaa advantage ya ground. Nũndũ andũ ala mekũamũa kĩndũ kĩĩ oyu nĩ ene nthĩ, ti atongoi. Okay. Wenda, na ikyo ũkwona ĩno ĩkwĩtwa third force yĩna vinya woo, nũndũ mena kavinya ka ground meũconnect. Ta yu asya kĩlionĩ mbunge kya Babu, kya Owino, nĩ ena support nzeo. Mheshimiwa Sifuna ena support nzeo ya ground. Lakini no nginya mawasya matũngĩanĩwe vamwe, maikoke kũaanĩka. Nũndũ ta yu Ilovi kũkatiwa one term ngalĩ ĩmwe, na Sifuna mailika ngalĩ ĩngĩ, kula sya Ilovi imaana kana imanengane. Thank you. Kĩla tũũkĩa mũno nĩ kula sile kwĩsa kwĩthĩwa na winner outright. Nũndũ vala ĩthĩa na outright winner, mũndũ ũla wĩ kĩvĩlanĩ ethaa na advantage ya kwĩkya tũkalati mũnango kũte ũla wĩ nza. Nĩsongie kau. Thank you. Na ĩndĩ mũno ũsyaĩĩsya nũkĩte ũsoma maũtũmani maku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Semba nthĩnĩ wa page isu ũtũatĩĩe kana ũfollow, nĩ kana wĩsĩthĩa nĩwakwata maũndũ onthe ala twĩthaa twĩkũetee vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soko FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ. Maũtũmani menyu nĩnĩmene, mũendee na kũtũma, na ĩndĩ namba ya simũ nĩ 0113809775. Andĩka namba ĩsu vandũ, save nthĩnĩ wa simũ yaku. Ethĩwa wĩ shabiki wa ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ kenda kĩla wakyumwa twavingũĩa simũ, ũkakũna simũ yaku, ũkaete mawoni kana ũkakũlya ĩkũlyo ĩũlũ wa ũneenany'a ũla tũtwaĩĩsye. Na mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku. Kwoou maũtũmani maendee na kũka, nĩngwĩtha ndimasoma ĩtina wa raundi ũngĩ ũmwe nathi vaa na atongoi. Mũndũ wĩ kĩlonzo no ũmĩĩsye ũkavikĩĩwa nĩ kenda ũkaneena kĩu. Nĩnwa note down, eh? Thank you. Madile, nĩenda tũtũmĩe in the next 10 minutes, eh? Nĩ kenda wĩsĩthĩa twasoma SMS twĩ na mwene nthĩ measya ata. So, o kwa ũkuvĩ, nũkwona maybe force ĩno, no twanena mũno ĩũlũ wamo, nĩ strategy ya kwenda kũany'a ũlei. Nũndũ Mũinde vaasya kana maanĩka, makanenga President William Ruto ĩvinda ĩvũthũ mũno. Ũkona strategy ya kwenda kũany'a opposition, wĩsĩthĩa yu opposition vaa, unity ĩtĩvo, vaa nĩ Matthew, na nĩ Matthew, nake president aivĩtĩla vo katĩ. Ti, ndĩsa kwĩthĩwa yĩ strategy ya kwenda kũany'a ũlei. In fact, nĩ likely kwĩthĩwa yĩ strategy ya kũstrengthen ũlei. Erastus nĩ mwana mũnini. I think 1994 nĩw'o nyie nambatie kĩĩma kya Mount Kenya. Nĩ under kĩndũ kyetawa Presidential Award Scheme. Na nĩnesile vaa Kaewa. Na nakoma vaa syĩmanĩ ii syĩ vaa, na nathi kumĩla Kathianĩ, nelingĩla mpaka kũndũ kwĩtawa Tala, nasyoka Ilovi na maaũ. Nĩ kana nĩkwate kĩndũ kĩtawa Gold Award kuma kwa President Moi. Na nĩtwataviw'e kana ĩvinda yĩla ũka encounter nyamũ lethal ta mboo kana nzou, mwĩ a group, mwaĩlĩte nĩ kũ come together na mũyĩekana nayo yĩ advance to a certain level, like 50 meters or 100 meters, na mwĩ scatter, mwĩtaanĩsya, mwĩsemba different directions, lakini mwĩkolwe nĩ ũthyũ ũkomana ĩngĩ. Nĩ kana yũke kũũngama exactly vala mwĩũngye, yambe kũ make decision ya yĩpasu ũũ katika enyu nyonthe. Nũndũ mwasemba different directions. Okay. Ĩla mwĩ organized, vethaa vaimaanisha kũtargetiwa kwĩ laisangi. Ĩla mwĩ kasũmbanĩ kamwe, vethaa vaimaanisha kwoswa vu kwĩ laisangi. Okay. At any one given time, upinzani nthĩnĩ wa wisdom yayo nĩyo nĩyĩetete kĩndũ kya ngusanĩsyo sya nũũ ũla ũkethĩwa e presidential candidate. Mo nĩmesĩ tayari. Lakini lazima malekelye mwene nthĩ kadi ya tũyĩsĩ. Na ĩtũkusanĩsya. Okay. Na tũyĩsĩ na ĩtũkusanĩsya. Na Raila nĩwe master wa game ĩsu, na nĩwe ũtũaa e mwalimũ wayo, lakini andũ ala ũnavundĩasya oyu tĩ nĩmo yu me in charge, we ngalĩ ya silikalĩ. Akamanya kana upinzani wamina kwĩthĩwa wĩ too exposed kana wailĩla kadi syaw'o mesanĩ tene, silikalĩ nĩthaa yĩsĩ yananga ata ikyũthi. Yu kwoou kaĩndũ kaa ka Edwin Sifuna wa Mũshomba na Caleb na ala angĩ na Babu kũthi direction ĩ ya. Nayo timu ũyũ ũngĩ naw'o wĩthiũ ũyĩw'a Gachagua nĩwaendie America vandũ va mwai ũmwe, na nĩwasyoka, na Stephen Kalonzo wa Musyoka nde airport. Vaitũma tũsukũ twaĩ, we alĩle ũthi airport nĩkĩ? Syĩndũ isu syonthe nĩ upinzani, nĩ organized strategy ya silikalĩ yĩthĩwe yilĩ ĩtekeete kĩndũ kĩĩ kĩvalũke. Na kĩtĩvalũka, I can give you that assurance. Aya, wĩmĩnĩa. At the end of the day, upinzani ũũ wĩsa kuwa kĩu kĩtwa third force, wĩsa kuwa laini wa Stephen Kalonzo wa Musyoka wĩ Patriotic Front yake, wĩsa kuwa Gachagua na DCP. DCP yake, wĩsĩw'e kĩla mũndũ w'onthe oka mesanĩ na maumaala masya mena pressure saa 10 sya ya wĩoo. Saa 10 syavika, mai postpone mpaka saa 1. Nĩ kana mese kũnengane breaking news. Yĩkwasya kana we have so decided that our flag bearer is one Stephen Kalonzo Musyoka. Walea kwĩw'a kĩu, wĩngũlye nenda ũ take note of mũthenya ũũ twĩ vaa ũmũnthĩ. It is on record. Kĩu nĩkyo kĩkoka on record. Nĩkyo kĩtumi ngwenda kũtavya mwakilishi wa Ruto kĩkalonĩ kĩĩ kitũ kana Ruto ena upinzani ũte wa kawaida on the ground. Ĩla ũkwasya ndena upinzani, nũũtũsaanĩsya nũndũ yu ta mumo vaa, Doctor Mũinde ena exposure ya mavuku, ithyĩ tũte nayo, ithyĩ tũtindaa ground, tũtindaa, we ũkũnaa viasala, nakwa nĩtindaa kũya mashinani, na mavuku tũisomangaa mũno. Nĩw'o. Nake ũyũ nĩ mũsomi, na nĩ researcher, na interactia na andũ tũlĩko tũũ tũsembete, akatũ regulate. Ũkethĩa yu asyoka vaa mesanĩ, aitũnenga uchanganuzi wake, aitũnenga uchanganuzi informed, especially nĩ research. Kwoou tũnenge ndaĩa o kĩu kya kwĩthĩwa twĩ na researcher in the house. Na etwe atĩĩ, Ĩĩ, wĩmĩnĩa. Third force ti ya kũ take for granted. Nyie nĩ sure vyũ kana oyu twĩ vala tũvikie, Edwin Sifuna nĩ force in the Republic of Kenya. Nĩ very sure. Kwoou nyie ndonya kwasya, nĩenda Erastus ũsyaĩĩsye game ĩno nũndũ yũthaũkwa. Wĩthĩa andũ aa mayũtũmĩwa nĩ silikalĩ, nũndũ makatũmĩwa nĩ silikalĩ, mũndũ ũla wetwa Babu Owino nĩwamanya nĩwa. Kwa ngũkũlya Erastus. Ĩĩ, mĩnĩ. Tũndũ twaĩlĩte ũkũlwa makũlyo, lakini kwa ngũkũlya. Yu ngũkũlya Sakaja nĩ kwĩtĩkĩla Babu Owino a negotiate na Ruto oke on board, ayenda ũmũoppose. Sakaja nĩ kĩvĩvi kya Ruto. Alright? Nĩ extension ya silikalĩ. E vu nthĩnĩ katĩkatĩ. Now, Sakaja nĩ kwĩtĩkĩla Babu Owino ethe mesanĩ ĩla yĩ Ruto. No lazima amanye nzĩa sya ũmũtindĩka nza. Kwoou Babu Owino at any cost, lazima ekale nza, nĩ kana Sakaja ekale nthĩnĩ. Thank you. Na in case Sakaja akaumaalw'a, yu Babu Owino nũkwata nafasi ya kũlika nthĩnĩ. Yu nakwa nyie, ngamanya w'o vyũ kana nĩlika vandũ ve mũvinzani wakwa vu nthĩnĩ na ailĩ ta favored. Vaina ve vata wa kũ waste time ndĩthi kwĩthonga kĩndũnĩ kyu, kyu nũndũ nĩ ngwa. That is politics. Thank you. Kilonzo? Yes, Malile. No maũndũnĩ ma siasa. Na educate mwene. Na kwasya kana nĩngwasya mwene nzĩ na kana Ruto akavĩta. Tũkakomana o vaa na tũka confirm isu syonthe. Okay. Kĩla ngwenda kwasya nĩ kana ngwasya Ruto ndena opposition. Ve Wĩsũngĩa vu kidogo. Ĩĩ nĩ strategy ya kwaanĩa ũlei kana nĩ strategy ya kũmĩlũlũmĩĩlya ũndũ Malile wasya? Katika biashara isu. Ve kĩndũ Mwende wasya kana Ruto nĩ student wa Moi in terms of politics. Na Ruto nũla mwanafunzi wasomethisw'e, lakini ethĩa mwĩ ona kũsinda ũ mwalimũ. Na ũĩ ũla wĩna Ruto nĩ mũasa vyũ. Wasisya katika syĩndũ ila tũũneenea vaa, na ingĩ Mwende ũkũsyĩta na no ngũmũkosoa, ta opposition na ground ĩthĩa naĩ. Nĩ ground yanangĩtwe through brainwashing na propaganda na andũ ala makwĩta opposition. Nũndũ katika katiba kaitũ twĩna framework nzeo ya opposition. Na tũte nayo, yu vetiwa andũ ala yu makwenda kwĩtya kĩvĩla. Mesovĩtwe yu third force twenda kũmĩterm ta opposition kana? Na mena tũnenga agenda ya kũlea serikali. Na ve kĩndũ mũsumbĩ ethĩte kũlya andũ mũno. Ona ameta meetings in State House. Mo andũ aa moleana na syĩndũ ila ngwĩkaĩ, no mambie the other side of what they need us to do. Nũkwatya, nĩwasya ndũkwenda housing, ũndũ Malile ũkwasya. Tell us the options available. Nĩwasya ndũkwenda twake modern markets. Tell us the options you have. Nĩwasya ndũkwenda twake matalĩ. Tũtavye the options you have. Ve syĩndũ mbingĩ mũno wĩkĩte, na wasisya, Onamo mailye vaa nzĩ nĩmene nesa, this is correct, 100%. In fact, syĩndũ ila Ruto wĩkĩte, wĩ mũĩ ndũsumya makosa. Wĩ mũĩ, wĩ mũsomi, ũtonya kũichambua nesa na waisisya na wasianalyze. Ekana na siasa ii sya kwenda kwĩnenethya na mwene nzĩ nũndũ watea wasya wake, aĩ kwenda ũmũtavya uchumi na taxation, kana nũũtilwa mũsala nũndũ wa housing, nĩ kana wĩthĩe nĩ mwarhyme nake, nĩ kana wamwĩtya kula akũnenge. Aiee, isu nĩ siasa. Na we don't need that for this country. Na nĩ kĩtumi ta mũsumbĩ ũtindaa atavĩtye Kenyans, "I am not here to be popular. I am here to do the right thing." Na mũsumbĩ witũ amina kũsisya kĩndũ one, kĩya nĩkyo kĩũtuma ta country, nĩkyo ũkũnaa. Na nĩ kĩtumi wonete yu ta ũndũ ngũtinda ngũkwĩa ũvoo ũũ wa one term ũte na agenda nenda ũthate. Mwene nzĩ nũkĩte amanya kana ĩsu ĩnaĩ brainwashing by people, and that is what is going on. Na nĩ kĩtumi wonie oka na strategy ya nũtianie na atongoi. Oi enda eka syĩndũ sikwĩtwa economic empowerment na forums. Nĩ kĩtumi kwona State House emina with this forum, ũnĩ wĩkitie ĩngĩ. Na kũka makwĩka conversation, a proper one, mailye nzĩ na makũ engage. Na emelesya nesa exactly what he's doing. Na umalaa vu ndokũvitha wamina kũthi vaya nũmanyaa nesa andũ ma siasa meka kwasya andũ. Okay. To yu opposition, ĩla tũmĩta opposition, na Mwende atinda ekũlya kĩndũ kau, na twĩ nesa, Malinda nesa ũmũsũngĩa. Ndwamba kwĩwinĩte one term, na ndũnatũnenga option. Isu nĩ ũtethya. Nũndũ wasya mo maingĩ no one term, na twĩ make Ruto one term. Then, now he is one term. What next? What do you do? Na Akenya nĩ moi, no makwĩsa ũvika vandũ methĩe syĩndũ imeka ũkũkengwa. Na makwĩyumĩlya masye, nĩ sawa we nũkwenda one term. After that, what do you do? Nũkwelewa? Na kyonthe kyu kyũkũsenzya twĩvika vaya mbee, nĩyo kĩtumi kwona ta economic empowerment ĩno syendeswe, nĩsenzĩtye ground. Na wakitya kũla sikwĩkwa, wĩkitye andũ yona mood nĩsenzĩtye. And they can see things differently. Nũndũ apart from kũthi ũtukũ me empower, vena education ĩendee na kũtavya andũ syĩndũ ila silikalĩ ĩkĩte. Okay. Na kĩla nĩtindaa ngũthuthya mwene nzĩ nĩ kana mũsumbĩ syĩndũ ila wĩkĩte ta president, asyĩkĩte under very tight situations. Opposition, nũnonie interview ya ũla ũmatongoetye auma US. Ekũlwa mũkũlyo momũ vyũ, na ĩmwe nũmasũngĩa vakuvĩ monthe. Na ethĩa embarrassment. Nũndũ ona ĩla ũnakũlilw'e, ii nĩ nzika, nĩ kaũ wa andũ elĩ ũkwenda kũ revenge, nĩ kana ũmũtw'ĩkĩthye one term, nũndũ nũnatumisye wĩ impeachiwa. Na ũkwĩthĩa ndatũngĩa syĩndũ isu, na ambe kwĩsũngĩa, akũsũngĩa naĩ, na ũkwĩthĩa ndũnaelewa. Na Kenyans do not need that. Nũndũ nĩmesĩ, we have a country to save. Okay. We have a country to take care of. Na ngumala ngwasya kana third force ĩĩ tũneenea, in maybe by 2026 January, twĩ cross, twasye twĩ vaa December, ndũkasyĩw'a. Na twĩvika mid 2026, twĩvika mid 2026, andũ asu monthe, including wa Munyoro, makethĩa other terms like Mwaure, akina Wajackoyah, pala ve Ruto. Thank you. Mekethĩa opposition as, no ala andũ tu ma ceremonial tu for purposes of formality, masye tu no makwenda kĩvĩla for the sake of enjoying the journey. Thank you. But no, not opposition. Mũinde wĩsũngĩa kĩu, ve kĩndũ kĩngĩ ngwenda kuongeleela vau, o kwa ndatĩka syingĩva mũno itano malile mbotulĩa, vekotheka kĩla mũndũ wĩ kĩlonzo wanena. Atongoi aa ma third force measya nzyawa, atongoi ala ma nzyawa ma vu ĩtina, yu nĩkwatĩ na tũneenea Raila, Ruto, Baby boomers. Ĩĩ, yu nzyawa ĩsu measya ĩvinda yoo nĩthelile. Yu nĩ ĩvinda ya nzyawa ĩngĩ. Nũkwĩtĩkĩlana namo kana ĩvinda ĩno yĩvo yu nĩ ya nzyawa ĩno yoo ya kwosa ũtongoi wa Kenya? Nĩasya kĩ history. Wĩsũngĩa ĩũlũ wa strategy ya nĩ ũlei ya kwaanĩa ũlei kana nĩ ya kũlũlũmĩĩlya ũlei? Ĩĩ. Wasisya katika historia ya ũmbi na ũndũ nthĩ yũmbĩtwe. Kĩla generation yũkaa yĩ complete. Yũkaa yĩ complete na malĩ yayo, atongoi mayo, na syĩndũ syoo syonthe. Kwoou vai generation ĩtethĩawa na atongoi. Kĩla kĩkĩkĩte Kenya nĩ kana ve generation yaemie na ũtongoi vandũ va myaka mingĩ. Na nũndũ ũũ nĩ ũtongoi wa kĩsiasa ĩtũwetete vaa ndũnenganawe, ndwĩũtiĩwa, wosawa na vinya. Na Mheshimiwa Raila oosie na vinya kenda avike vala ũvikĩte. Lakini nasya, na nĩnĩletie vaa ngamũkosoa, weakness ĩmwe yake nene vyũ nĩ kũlea kũmanya ĩla waĩlĩte kũtia dance floor. atiĩe andũ angĩ. Ũsu nĩ weakness mũnene mũno vyũ wa Mheshimiwa Raila na nũmũcost mũno. Kwoou nĩw'o kana tũikosete atongoi. Kĩla kĩvo ala makwatie malĩ ya nthĩ, ala mena syĩndũ sya nthĩ, nĩasya kwa Kĩsũngũ nĩ hoarding, makwatie ũkethĩa maikwenda kũlekya. Na third force ĩno ya yũkĩlilya nĩ inevitable. Nũndũ no nginya generation ĩngĩ na atongoi mayo maclaim kĩla kyoo kya haki. Nũndũ kĩla generation yĩ na atongoi mayo. Kwoou mũndũ aĩte kwĩfanya nĩwe kĩla kĩndũ Kenya. Na ũmũnthĩ ona andũ asu mayameaa maitye Kenya mate kũndĩthĩwa kw'o, makethĩwa mate vo oyu, kũilea kũkĩla atongoi. Nũndũ kĩla generation ĩ complete. Kwoou me right vyũ. Na kwĩana ũndũ vaendetwe, nĩasya ivĩla kĩĩ kĩsa kũswa na vinya kuma kwa generation ĩsu ya baby boomers, nũndũ nani ũnengane. Na isu nĩ across board. Both opposition na katika ala me silikalini. Agenda ĩno ya empowerment, nũndũ Kilonzo wamĩneenea na program sya Ruto. O program sya Ruto ila popular syonthe kuma vala nĩilinye ta mũndũ wa uchumi nĩ scam. Affordable housing nĩ scam. E-Citizen nĩ scam. SHA nĩ scam. Na Hustler Fund nĩtwĩsĩ nĩ scam. Na program ii nĩsyo itũmĩkĩte kumya mbesa ii syo nyaĩĩkw'a kũu. Vai mũndũ kũnengane mbesa syo. Tweka ũtinda tũikena. Measya syo, mbesa ii nĩ koti sya Akenya sikumĩlĩlw'a na program. That is the truth. Na ũsu nĩw'o ũw'o. Nũndũ wasisya mbesa ila mekũa, ti mbesa sya kawaida. Na no nginya syĩthĩe iyuma vandũ. Nĩtũnewie e-Citizen. Ila silingi 50 tũtilawa, ila tũivaa tũi, ona yu wa lĩu ũivaa silingi 50 na wa lĩu wa silingi, lĩu wa syana ila syĩ university. Ũthi wa lĩu wa silingi 60. Na yu ĩvo lĩu ũitilwa silingi 50. Ũithĩa watewa lĩu silingi 110 na tũyĩwa mbesa isu syĩsĩkĩe siendaa va. Tũyĩwa system ĩno nĩyaĩtye mbilioni 4.2. Ii sya SHA ona tũyũmanya ĩsiana. Syĩkĩte ũweteka ila iwetekete na yamina kũwetwa, tũnonie system ĩnaumw'a. Program isu kĩuchumi, na nĩw'o ikenda tũmanye wasya wa mwene nthĩ nĩ wĩva w'o, ũla wa w'o vyũ. Nĩngũrefer Kilonzo kwa clip ĩnaĩ Western. Vandũ Prime Cabinet Secretary Musalia ũnaĩ. Yes. Na nakũlya ũkũlyo yu nĩ mwalimũ. Nĩngwenda, nĩngũka nĩelesye significance ya mwalimũ katika siasa sya Kenya nĩ kyaũ. Mwalimũ ũsu anakũlilye anasya, anokile anasya, nyie nĩna mortgage. Nyũmba nĩivaa, noosie loan kwa sacco. Na nĩendee na kwaka nyũmba yakwa. Na loan ndilawa kĩla mwei. Na waete kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa housing levy, wambĩsya kũndila. Na ĩndĩ nĩivaa loan nake nyũmba yakwa. Na nyũmba ĩno kwaka ndikamyona. Na anakũlya nyie ndilawa housing levy yake. Ĩsu nĩyo opposition. Na yu wasisya Kenya vai ũtũi ona ũmwe ũte mwalimũ. Ve ũtũi ũte mwalimũ Kenya yonthe. Ndĩsĩ. Na asu nĩmo masũanĩa ma alimũ. Ona andũ ila tũvingwa vaa wĩ alimũ makũne simũ. Asu nĩmo andũ ala matalĩte kũnenga ground ya siasa. Andũ aa metwa alimũ nĩmo ene ground. Nurses, na nasi na andũ aa mathũkũmaa, na mwĩta health community workers, aa mathũkũmaa na andũ. Makũne simũ oyu vaa, makũelesye ngewa ya syĩndũ isu tũũtĩwa. Na kĩĩ nĩwetete vaa na ingũweta ĩngĩ kĩseveni. Weakness nene vyũ ya Mheshimiwa Ruto nĩwe mwene. Nũndũ syĩndũ isu syonthe aasya, na noyo Kilonzo watũngĩlĩĩla. Nyie, ninyie nĩkĩte. Ĩla waetie housing levy atwĩie niwe wetie. Yes. Na ko kwaka nyũmba ii. Ĩla waetie e-Citizen, aisye ninyie nĩetie na kĩla mũndũ aivu. Ĩla SHA yookie aisye ninyie nĩetie na kĩla mũndũ aivu. Na we mwene anesa ũkĩla na atwĩa ambunge maivawa mavĩtĩsye mũsaada. Maivawa nũ? Na mĩsaada ĩno yonthe nĩ, na mĩswada ĩno yonthe nĩwe wavĩtĩsye. Sponsored. Asponsiwe nĩ ũla wamaivaa meke syĩndũ isu nao. Na yĩla tũw'a scandal isu syookĩla, twaĩlĩte ũlaumu. Na nĩwe watwĩie, nĩwe waetie. Nũndũ atindaa atwĩte, I had to make the difficult decisions ila mũndũ ũngĩ ũtaaĩka. Kwa ũtongoi na kwa leadership, ĩsu nĩ weakness nene mũno vyũ ya mũtongoi. Nũndũ kĩla kĩndũ kyonthe nĩwe, nĩwe, nĩwe. Ona wasya Katiba Day, ĩla ũnookile speech yake anambĩie. Nyie nĩnasũanĩie na noona ta mũndũ. Tũya celebrate katiba. Na aete. Katika leadership, na ĩla w'o ndyasya opposition mwene nthĩ. Nũndũ ĩla mwene nthĩ ũkwĩsa kwaika judgment ya program isu syonthe vyũ, vai mũndũ ũngĩ tũka judge. Tũka judge mũla atwĩe nĩwe weekie maũndũ asu. Ĩĩ. Na andũ ala maka judge, yes, ala matilawa mbesa isu. Ĩĩ. Ala menye na akw'e Erastus. Nũndũ nĩasya nũkũnawa syĩndũ isu. Na nũsyonaa payslip-inĩ. Asu nĩmo maka judge performance yake. Thank you. Ũu ũngĩ no wasya, no kelele. Kwa ndaĩa. Ũka judge. No wasomethya mwene nthĩ na atongoi, kwa ndaĩa nenda twĩthukĩĩsya mwene nthĩ. Ũla mũkwasya mũweti ũsomethya ĩ. Matile Mwinde no asomethya ene nthĩ. Kilonzo ayambĩa introduction ya wĩa wake nĩ kũsomethya ene nthĩ na kũtethya serikali. Kweka tuwe kana nĩmasoma. Kĩla mwenda mũineenea vaa. Kũu nenda mũtĩe kũtũ nesa. Nĩmethukĩĩsye. Twĩthukĩĩsye. Mashabiki mekũmbĩa siasa. Nĩ vata namo mũno nũndũ nĩmatũmaa maũtũmani kwa wingĩ na nĩ mũvea mũno. Okũtha mwendee no ũtũma maũtũmani menyu. Yu nenda ũmasoma. Ala ũndũ mwendee no matũma na nĩngwosa simũ. Kũu nenda kwambĩa. Ũmũnthĩ nĩambĩa na YouTube. YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official. Nĩ kana nĩthi YouTube, kana nĩthi Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Namba ya simũ nĩ 0113809775. Twambĩe na YouTube, Alfred Mwa Masai nĩwe ũtũmie ũtũmani wa mbee, easya, Erastus amekwĩyĩta third force, ti mbalasi kana mang'ony ma ũteti, ĩndĩ mailyĩ ngamĩle ĩla yĩendaa o kavola ta ĩtesĩ kũla yĩendete, o na sura syoo ti sya andũ maendete vandũ vaasa. Paul Mutua yasya, mwa Kilonzo ti ũũ. Frank Mũthame yasya, twĩ vu ĩtina wa kĩkundi kĩu kya third force. Paul Kisiang'e asya, nũseo kwĩthĩwa na third force nũndũ kuma 2013 twĩthĩĩtwe na choice ilĩ, choosing between two candidates fixes Kenyans into a corner of choosing to be eaten by a fox or by a wolf. Steve Kyalo, Erastus kũlya Kilonzo kethĩwa nĩwĩsĩ Kyalo Nthenge kuma mũtitũ wa Ndoa. Yeah. Haya, no, no mwĩsĩ. Kimanzi, Mister, huyo jamaa anatusi Gen Z, amesoma kweli? Atetee tumbo yake pekee. Most of us are learned brothers, brother. We went to great universities. We know our rights. One term is inevitable. Tetea tumbo yako tu. Peter Njama, watching live from Thika. Asante sana. Ũsu nĩ cousin kuma ngalĩko yengi. Sanchez, asu embea nĩ Manze Kennedy Maneno, MCA wa Kathonzweni. Asante. David Mutinda, hi Erastus. Ye, ũsu na ici ndisomaa sya mũthemba ũsu. Yu, we yu mwano eka kuma andũ atĩ ti asomu, we ũsomete kyaũ? Medosa. Erastus. Kimanzi asya Erastus, tavya mũndũ ĩ Kilonzo anengane apology kwa Gen Z. Wasya ti asomu, lakini kwati Kilonzo nĩwa clarify kĩla ũkũeleasya. Okay, kĩu nĩ kĩthĩnĩ kĩiwe, asante. Nũke kwa mũndũ ũnwĩtwa Kilonzo, how can you say that Gen Zs are not learned? Surely you always lack the right information. Secondly, you can't ignore the opposition and assume no opposition in Kenya. Kenya. Freddy, ũsu etawa Kyalo Peter, Freddy asya, twĩlea, twĩloele twĩ vaa Garissa, Saguri, twĩ na mũnyanyawa wĩtawa Kũnandũ. Kũnandũ, kana e Kĩnandũ. Simon Maũndũ, ũsu e Garissa etawa Freddy. Simon Maũndũ yasya, tavya Ameru mekatũthatye ithyĩ Akamba, mavũĩa Kalonzo kelele naitũ tũkamavũĩa, mavũĩa Kalonzo kelele naitũ tũkavũĩa Kindiki, mooka kũũ kwitũ. Na ĩndĩ ve event na Kalonzo ngalĩko ya Tharaka Nithi, nethĩwa akwata reception ĩtanaĩ nzeo mũnango, na ĩthaa yumanĩa kĩu. Stephen Ngira, Malile wĩ kĩvindunĩ mũno, ona yu ndwaamanya kana Ruto nĩ kumi bila break. Musyoka Campus, let's shift attention to Wiper. Is Wiper stroke Maas stroke Mboi new to politics? How come they went to Meru without preparing ground by paying boda bodas to cheer them? We cannot blame Kindiki. Okay. David Mutinda, Erastus ona Kilonzo neethĩwa esĩ twĩ wa keana, no kunda ngũtũme. Mwĩe nĩ nethukĩĩsye mwene nthĩ nĩ kana amanye no kunda ngũtũme. Drink I send you. M Strong West. I tell Kenyans hata Kalonzo akiwa president or Gachagua, Kenya itakuwa tu the same. I'm watching from Germany. Asante sana. Kĩthenya mũno ngalĩko sya Germany. Mashabiki metu ma diaspora. Alvin Vundi, mimi Erastus, nikiona huyu jamaa wa UDA, nafeel vibaya sana. Hata yeye mwenyewe anajua chenye anasema si kweli. No, ukweli inauma. Daniel Kyalo, Kalonzo aumaalũke amanthe kura, aeke kweteela Gachagua amũmanthe kura. Nĩtaĩlĩte kwĩkĩa my Kenya 100 out of 100. Okay, nĩkwatĩ ũtumanu waku nĩwavika ase Kalonzo umale. Enos, I said, need to ask Kilonzo some question. Number one, Kilonzo not this. If Kalonzo wins 2027, utaenda wapi? Number two, unatetea Ruto sana. Hebu niambie salary yake ni ngapi na unaona ako na around 70 billion. Hiyo pesa inatoka wapi if si pesa yetu? Haya. Mũndũ ũnwĩtwa Sebastian Polo, Erastus mwatinda ata nesa atavya mwana ũsu wa UDA twĩthĩane by-election ya Mumbuni. Charles Mukono, Erastus huyo jamaa ako na, kwani ako nchi gani? Paul Mutua, Muinde, yu kula no, oyu kura nĩ 50 plus 1, ti ta 1997. Oya, asya ũndũ ũlinganisha 1997 na oyu, nĩ tofauti, eh? Julius Ndenge, Erastus, ketheka noikethya atongoi asu, ndina ngewa mbingĩ, ĩndĩ, eka, ĩndĩ twosei kura, analyst wa ũmũnthĩ e sawa, no ũla GK Machete kuma Daystar, nĩnakua mĩsakwany'e. Na akekĩa ka emoji ka aumaalĩte, alekete mĩsakwa. Asante. James Musyoka, leo Doctor Mwinde ameongea ukweli, the one term force is dying. Benson Mutie, UDA evetange vau. We mũive we. Iwe twĩka Kilonzo, iwe mũive we. Nende nominũkĩla maũtũmani ma YouTube nĩ kenda nĩ Facebook, ũmũnthĩ nambĩa ngalĩko ya YouTube, mekese ona nambĩa Facebook peke yake. Twambĩa YouTube, ũngĩ tũkambĩa Facebook, ũngĩ tũkambĩa SMS. Nĩ kenda wĩsaithĩa maũndũ me sawa sawa. Kilonzo, wacha uongo. Kilonzo, kula ikakunwa ũmanthe. Ikakunwa ũmanthe yaku mũvuko yae. Andĩka vandũ. Musyoki Fidela, Honorable Omarile, Ruto ana upinzani wamemjenga juu ajenda yao, oh, hana upinzani, ajenda yao ni one term na imeisha. Saa hii iko wapi tena? Sifuna sio kama Babu na hadi asimame independent, haezi kosa uongozi. Sifuna kaa ni mwanaume atoke ODM, ataisha. True. We. Kennedy Wambua, Kilonzo ukitusi Gen Z, nzio ambia vitisho. Na Kilonzo no clarify ĩũlũ wa Gen Z, na yeah, mũndũ I will clarify that. Apologize. Jonathan Wambua, nzeve ya Ruto yĩnyunga naĩ na nĩ nthelu. Kindly tavya Kilonzo twĩna matikilii. Yani andĩkĩte Kĩkamba, matikilii. Matikilii. Yani mena degrees. More Erastus, nĩ job opportunities syaie. That's true, Jonathan Wambua. Yeah. Asante sana, andũ ma YouTube. Ase, Jonathan Wambua. Kakandi sembe navo Facebook. Kakandi sembe Facebook. Kenda isaithia nĩ twasemba kwĩlĩte tũkenda imwe itano na ndiosa simũ. Nenda kwambĩĩa na ũla ũtũmie ũtũmani wa mbee. Vaa mwaitũma kwa fujo sana. Kana mbate kidogo, nĩkenda isaithia nĩtwasoma motũmani ma Facebook. Follow our page, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambate, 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 nĩ motũmani ma Facebook. Mũtuko katika sya ngalĩko sya Mwingĩ, asante thitha. Nĩ Machakos itinerary. Ĩtina wa ĩkũmbĩ kethekee sana. Fredrick Mwangangi, ĩtina wa ĩkũmbĩ, asanti. Anthony Musyoka easya, mũndũ ũsu ũkwĩtwa wa UDA ũkwasya umĩte Kitui, mwĩe Kitui kũyuma dash, dash, dash. Anthony Musyoka. Following from Kisumu, Nicodemus Manzi. Asanti. Kalonzo Tosha 2027, David Mwembithoka. Kilonzo, please nyamaza, Enoch Mutua. Nicholas Nzioka, vai mũndũ wa UDA. Mwĩkambĩle na ĩndĩ naisye kana ĩkũmbĩ no nginya ũkesa ĩthĩa yĩilye ũkwona yĩilye. Nĩmwĩthukĩĩsye nesa vyũ nĩ vaa Likoni, Mombasa, Kenya. Mathias Mutie, tuko pamoja. Alex Ngila, na Alex Ngila wĩna mwoo. Felix Mulwa, Mwanza, please, Erastus ya Kilonzo aeke kuota third force yĩla ĩkũka na ngwatanĩo nzeo mekĩta ũkilya, please. Third force iko strong vaa vai ngũĩ. Kilonzo aeke ũtũvw'ĩka metho, please, tuko ritho. Enoch Mutua, opposition ni Gachagua only, au wengine hawajafika bei. Nĩ Boni Savali kuma Wote Kasarani. Wote kwa vandũ vetwa Kasarani. Ruto na Raila vai ũtethyo makaete Kenya, kĩla kĩvo ona twana twa nasarĩ twĩasya Ruto must go. Tũkewa nĩ tũngĩ nĩ mũokwatwa. Andũ natũthoesye singai. Justus Mutale, ũmũnthĩ nĩmũkwete nesa vyũ nĩ ovaa Mwatate kũ nĩ kaunti ya Taita Taveta. Third force ĩimũweta nĩ nzeve mbyũ, vai kĩndũ. Joseph Kilonzo endeea kũmatavya kana kũvika vu Ruto ndena wa kũsindana nake. Kilonzo we wokwatĩe vau. Nĩ Justus Mutale. Mutinda Musembi, ni kama huyu Kilonzo haelewi siasa ya Nairobi. Sifuna, just like Babu Owino, doesn't need Raila Odinga to win a seat in Nairobi. Ĩkũtha Tangai, watch live. Kaloki John, Kyalo Walker, ketha Kilonzo nĩ mũtongoi mũseo wa Ũkamba, ambe wĩata, ambe ũthi Kitui, akeke, atwae, akanene na Ngilu atwae ũtethyo wa lĩu, ngũa sya kwĩkĩa na kwĩvw'ĩka. Vatonyeka aimakĩa nyũmba ingĩ andũ asu make meũthĩnĩa kĩthekanĩ, maithĩnwa nĩ Asomali. Nĩkwatiwa nene nene ila ithoko syĩthĩwa Kitui South, eh? Kitui South. Felix Mulo Mwanza, that's good, Malile, congrats. Nĩwatavya Kilonzo ũla w'o, upinzani ni so strong than ever, skiza ground. Tilwa mbesa sya nyũmba wĩona tatĩĩw'a mũyo. Malile and Mumo, thank you. Nĩ ndeto syenyu nzeo. Christopher Mbaluto, kĩlĩsya atongoie na mũno Kilonzo ngalĩko ya ũlei ndĩ na mpango. Ruto nĩ profesa wa siasa after Moi akamenũkya chai kĩte kĩnyw'e. Ai. Onesmus Kinyili, ngalĩko sya kũya Mũlenyu, yasya Erastus nĩ ĩkũmbĩnĩ ta kĩthĩo. Asante sana na woni wakwa ĩũlũ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ Kenya kĩ maũndũ maingĩ. Mũtatũeleaa ũndũ vaendaa, nũndũ kura ila ikũniwe ti tasyo, o ila ikũnawa ti tasyo itangaasawa na atongoi asu matavye kĩla kĩtawa system nĩ kyaũ, na kana ve mĩao ĩleaa mũndũ ona e mũvĩtu. Mwĩndĩ, note that down, eh? Nũndũ kũvalũkya mũsumbĩ wĩ kĩvĩlanĩ Kenya ti kĩndũ kĩ laisi, ona mwene nthĩ atamũkũnĩe kura mbĩanu kũvĩta. Nĩ Mũteti mwĩsũkũũ wa Ndũkyi, kovaa Kĩlili Mũlenyu, kauntinĩ ya Makueni. Kasilili News, eh? Erastus, mwana ũũ wĩtawa Kilonzo oka ũtindĩa ethaa aitũsomethya, aisomethya Kenya ko yake. Aitũsomethya Kenya ko yake. E weka. Tena ko wonaa ta we mũĩ e weka. Noonaa yasya Gen Z ti asomu. We nĩwĩsĩ kĩla ũkũneena. Kĩla mũndũ e na ũthasyo wa kũũngama ngalĩko ĩla ũkwenda. Aeke ũtũkathĩĩa na ũtũsomethya. We know what we want and where we are going. Si kutuambia anakuja kutufunza. Nimemsikiza kila time anasema anatufunza. Anatufunza nini? Kenyans are wise than he is. He is. This government is totally doing nothing. Sio kwenda ũsomethw'a mũno. Joseph Munyaka, Erasmus, kwaje? Tuko poa. Huyo messenger wa Kenya Kwanza hana points, ajue serikali inaogopa Gen Z, ndio juu, ndio kusema 2027 one term forever. Jackson Kithuka, Kilonzo ndambĩkaa good ona vanini. Vai mũsumbĩ ũemetwe nĩ wĩa ta Ruto. Ground yeteelete 2027 kũkũna kura na kũvetanga Ruto vyũ, nũndũ ona akongelwa kachumbari mwa Ndaseũva. Erastus, kana mũndũ ũsu Samuel Mbothi Njeru yasya, Erastus, tell Bwana Kilonzo that Kenyans are smarter than he thinks and we reject his so-called teachings. The current opposition in waiting, that is UDA government, will not have anyone to compete with come 2027. They will comfortably get their 100 minus or 100 to 80% of the votes. It's like UDA apologists don't live in Kenya, they only visit. By the time this government is voted out, the number of mega scandals will be greater than anyone can imagine, and their sizes will be greater than Mount Kilimanjaro. Hashtag one term. Tuned over Wote, Makueni County, asante Monando Nyerere. John Nyaga Mutumishi easya, hello Erastus, Kilonzo okaa kũtũsomethya kyaũ? Ruto, maũndũ ala ũkwĩka tũmonaa nesa. Avũna amanye mwene nthĩ ti mũvũnu. Ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ, ũlũsani mwingĩ mũno, ũndũ Malile waweta nĩ ũw'o, opposition yalea kũaanw'a, Ruto akenũka kwakya. Nĩ mũtavany'a John kuma vaa Makima. Nĩendee nominũkĩlĩlya Mũlwa Julius asya, Nzomo twathaitha nesa kwa ngũlĩle Malile ĩyo yĩla mekwasya Kalonzo akaũngama makatwaa Matiang'i kũ kĩĩma kĩyĩsa ũlea kwĩntha na mũndũ woo third force yĩkaũngamya Wajackoyah. Makeeka SKM ata? Malile, note down that. Joshua JD easya, Erastus, tell the UDA man, Mr. Kilonzo, that these affordable houses are actually more expensive than actually normal houses in Kitui. For example, I have checked and found that the ongoing construction, a bed sitter, wanasema deposit ni 64,000, then monthly payment of Kenya shillings 6,500, yet at Kitui a good bed sitter cost 5K. So how are these houses affordable? Asante sana JD. Nongie Kitui na ninakuona. Steve Kainya, in fact, Erastus, whatever Mheshimiwa Malile is spilling will come to pass, only time will tell. O ũla Steve Kainya na Kilonzo nũũtũkenga mũno. Ruto nĩ one term. Steve Kainya ngalĩko sya Massmart supermarket mũsyĩnĩ wa Masakũ. Asanti. Enos easya, kwani Kilonzo asomethya mwananchi na sisi wenye kura nĩtwĩsĩ Ruto nĩ one term. Ethĩa nũkwenda maũseo a support mwananchi ti Ruto. Sisi what? Imeenda wapi hiyo message? Sisi ndio wenye kura. So hata ukitetea government haiwezi kupea any opposition. Kilonzo hana tofauti na Kimani Ichung'wah. Alikimbia Gachagua, then saa hii amechanganyikiwa aende wapi, 'cause Ruto hayuko in peace. So my question to Kilonzo, kati yako na Kimani Ichung'wah, ametetea Ruto, nani ametetea Ruto sana? If Kimani alitupwa na Ruto, wewe ni nani kwake? Nzioki Lua, Ruto ti kĩvĩsĩ, Malile mwĩneena na sya Ruto mwĩte ĩvũyũ. Ndatĩka ya mũthya makavambĩa nini? Makava nini ta makavambĩa na ta malai maya simiti na manywa kĩw'ũ. We. Boni Chalo, huyo jamaa wa Kenya amita. Aitwa Kenya Kwanza, lakini amita ile zitwa ingi. Anakuanga. Hapana. Erastus mwatinda ata, twaita nesa, ngalĩko sya Somaliland, twĩ nthĩnĩ vyũ, third force ĩsu nĩ ya Kalonzo Musyoka, nĩkwĩthĩwa Babu Owino yonthe asya 2027 nĩ Kalonzo. By the way, ve ĩvinda Babu Owino ananeenie, kuma naĩ Mombasa. Mombasa kana Kwale? Ndeya ũmbano wa LSK, eh? LSK, yeah. Nũnonekie mũno ayenda kwendorse Kalonzo kũu, kwĩanana na Benjamin Mwithi, e ngalĩko ya nthĩ yĩtawa Somaliland. Easya third force ĩĩ nĩ ya Kalonzo. Aya, ndatĩka ilĩ nĩmine maũtũmani ma Facebook. Charity Ndambuki, tell that guy to respect Gen Z. We have tried. We are not against Ruto. What we want is good governance. Ba Molo Julius Nzomi, ũtũmani waku. King'onzi Oka Philip, Kilonzo, you are not serious at all. Wĩasya eti opposition ndĩna agenda. Ndĩna agenda. Aha. Nĩwanengane agenda. Eh? It's not the business of opposition to tell the president the agenda. Agenda makatavya ene nthĩ in due time. Ĩvinda ya campaigns yavika, kasũmba kaa ka serikali kũoverlook opposition na kũmĩtharau, kũmyona yĩ weak. kũmanenge ũkũno mũnene, kũkamanenge ũkũno mũnene, nũndũ kura tũkĩte kũkũna, tũkĩte ũkũna ene nthĩ makakũna kura imwe tũkwatane ya kumya, sya ene nthĩ makakũna kura sya kumya president. Okay. Nenda sisya maũtũmani angĩ mavũthũ vaa nĩ kenda nose simũ, nũkĩte osa simũ, kũu kwa ndaĩa kũna simũ, nĩ kenda wĩsĩthya nĩtwakwatĩanĩa. Eka namba ũsemba nthĩnĩ wa page ya Erastus, kwa page yakwa, ngwathie kana watũma ũtũmani vu nĩngũsoma kwa mĩtũkĩ yu. Na wĩnfollow page-inĩ vaa measya atĩ ve mũndũ ũkwĩtwa Christopher Muli Kĩthuva yasya, "SKM remains the sixth. Ruto ni one term." Aya, mũndũ ũngĩ ũyĩ nĩtwa ũyũ. Kawaini namba osa message isu. Mũndũ ũngĩ vaa yasya, Erastus, kethya atongoi asu. Jonathan Mutindi asya andũ ma Kalonzo makathĩĩa Wiper ĩla me Ũkamba kana ĩla maatĩanĩe na Kalonzo, na akasya kawasya yu Kalonzo nĩkĩ ũtevangaa nesa ta syama ila ingĩ ta DCP. Samuel Ndolo akasya, Kalonzo keka atũmĩaa makaa ma redio metha mathelile tena tondũ no mũnuka tu na ndonaa kama yeye ndanoaa kama yeye amesoma, mbona anaongea matope. Bernard Kilutu, "Is SHA working? I will vote wisely, one term movement." Ras, ngethesya atongoi asu mũno kĩla kĩvo, please, Malile, na and mũno, Aunt Mumo, congrats, nĩ ndeto syenyu nzeo. Tavyi Kilonzo ground ndio wanasema third force ni strong than ever. Felix Mulo Mwanza. Kelvin Cheo yasya, Erastus, uliza Kilonzo kama mwalimu amechukua loan, akajenga nyumba, mbona anakatwa pesa? Kama sio wizi, hiyo nyumba ataipata wapi? Wambua Kikuvi yasya, "Very true, 100%." Nake wa mũthya etawa Stephen Munyao, Erastus, niulizie Bwana Kilonzo, kwa nini SHA tunalipa na hospital hakuna dawa, ama faida yake ni gani? Thank you. Asante nũndũ wa maũtũmani menyu. Ndimina nĩ maingĩ piũ. Nenda kũsoma maũtũmani mailĩ tu kenda imwe itano kwa ndatĩka nini, nĩ kenda nose simũ. Kũu Loise, mbombanisye simũ, nĩenda kwosa simũ itano kwa mĩtũkĩ. Philip Kimatu, Ruto nĩwĩnũkĩte Kilonzo aeke kũtũnosya. Kalonzo tosha kũu Kitui Mũtonguni West, nĩtwa Peter Katho. Ruto nĩ one term, nĩ ndenyo ngũmbi, nĩkwatie tamũka. Kalonzo juu, juu zaidi tena kwa mpigo ni Fiesta Nova Kibwezi West. Niko Machakos, ambia au viongozi Ruto teni bila chuki. Hello Mũtongoi Kĩthũku, ambia Kilonzo tumesoma, alafu yeye na Ruto wanaelekea nyumbani. Na ũla Nicodemus Mwendwa kuma Kĩthimũla kwa Mũtonga Ward. Ũcio wa mũsyĩ nza. Malukwete. Malukwete. Kalonzo tosha. Ũsu nĩ kwa mheshimiwa wĩtawa Kĩvuti. Kĩvuti, ũsu nĩ wa mũsyĩ. Ũsu nĩwe mheshimiwa wakwa. Okay. Please Kilonzo, wĩenda fools. Yani, ese wĩenda ndiye no mo ũtonya kũelesya kĩu. Kĩla wĩvĩtwe, ya, na ngũkũlya kwani wĩko wĩna ID syana ũtonya kũvĩtya one term wĩ weka na Malile, congrats, wĩ mũtongoi. Ndio haya matata watu wa message na ma feelings. We? Wamũvũla na ID syana. Erastus, mwana ũsu wa Wiper, kana Kalonzo, nethĩla ndakethĩwa, nethĩa ndakethĩe leveni, tũkakũna ngalĩ ĩsu ĩngĩ. Mwewe. Tony Mutia, kuma kwa Mũkasa, Kitui Central. Nĩ Steve va Ilovi, aki twĩavinyie andũ manthai, manthi, eh? Ambia huyo jamaa wa UDA ground ni mbaya. Tutakula pesa ya Ruto na kura yetu haoni, tutapea yoyote wa upinzani. Ũtũmani wa mũthya nĩ kenda nose simũ. Nenda osa simũ, Director Lois, nenda ũnenge simũ itano teke teke. Nenda ũtũmani wa mũthya. wa mũndũ kwĩtwa Sina Wasoma. Erastus kethya anene asu na matavye kwĩ agenda na kũte agenda, tavye Kilonzo amanthe wĩa nũndũ enũkĩte na ũvũngũ wake na UDA nĩ Phyllis kuma Makĩndũ. Yue. Reke twose simũ. Nenda ũnenge simũ Director Lois. Wakyumwa Lois twainaĩ nake nũsyokie. Lois ũnaendete va? Yeah. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Hello. Ndina wasya ngalĩko ĩno. Ndisi nĩ wasya vaa kana ndina mũndũ ndeũneena. Wakũna simũ neena, sawa sawa. Aya, netele simũ, niko kwa mitambo sana, nĩ kĩmwana Mũnyamala kuma Katutu, Cheni. Katutu yĩva? Kitui West. Paya mbee wa Katutu. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Bwana Kĩvũvũ atinda ata mwa? Nĩ Jackson. Nĩ Jackson. Ndiĩsĩ, ndiku. Ngalĩko yaku yĩna kasauti kakuma, lakini nĩngũkwĩw'a. Mbona ndiũmwĩw'a nesa? Lois, ndikwĩw'a Jackson nesa. Nĩkĩyaĩ. Hello, Bwana Kĩvũvũ. Ehe. Jackson kwa kũna simũ ĩngĩ, tiw'o? Nĩ sawa. Akũna ĩngĩ kana bado ya line ĩno ndiũmwĩw'a. Oh, Jackson. Nĩngũkwĩw'a oyu. Ndiũmwĩw'a. Totally. Nyie nĩngũkwĩw'a ngalĩko. Nũmbĩw'a? Nĩngũkwĩw'a na nĩkwĩw'a. Ongelange wasya. Kwa mbongelera wasya, ndisi, Lois, nĩwe kwongela ngalĩko ĩsu. Aa, nĩ mwingĩ mũno. Ya, ongela kwaku Lois, eh? Jackson, pole, kũna simũ ĩngĩ, tafadhali, eh? Kweka tuone yu. Twĩna ũngĩ kĩsevenĩ? Ĩĩ, Kevo nĩw'o wasya ũsu, na nĩngũyĩw'a mũno. Okay, twende na sauti simũ, nĩ tũmwĩw'e. Soma kĩsasa nga twende si chao, twende ũmwĩw'a nesa. Nũseo tũkamwĩw'a. Twĩ sawa? Ehe. Hello, Mũtongoi. Hello. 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 We? Ninyie ngwĩyĩw'a. Ndiĩw'a mũndũ. Mister Nzomo kwa ngũlĩlye. Ngwange, wĩna, oh, Kilonzo. Ndũngũle vava, ni mbona tũkwanenye ngũa. Kilonzo alika reception na mũkũlye nĩ kopi nĩkĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. No bongo. Ndiĩw'a mũndũ. Ndiĩw'a mũndũ kabisa. Eh? Hello? Nĩna mũndũ? Ndiĩw'a mũndũ kabisa. Mo nĩmeũmbĩw'a, lakini nye ndiũmew'a. I don't know. Na kongo mwĩw'ani. Na wasya vaa nĩvo wĩ mwingĩ. Mũsyaĩĩsya pole kidogo twambe ũsisya nũndũ mawasya ve vandũ meũkima naĩ, ũkesa ĩthĩa ndiũmũkwatya nesa. Mister Kilonzo, kĩsomo kĩu kyaku we need kwa sukulu yaku ya ũvũngũ. Tumechoka na UDA, Patrick Mathendo Kimakĩndũ. Mũndũ ũsu ũkũneenea silikalĩ nũĩvaa housing levy. Nũĩvaa housing levy we? Utajua Wakenya tumechoka, hasa wale wa chini, tukanenga yeyote, mbali si Ruto. Nenda maendee na ũsisya simũ kana nĩ kwa sawa sawa, nendee na kũolanga na kĩmani. Okay. Aha. O maũndũ moka sawa nĩ mũndavye, Kevin, na Lois. Wetha ngwatanĩo ya ũlei ĩketĩkĩla ũkwata mbau mũndũ ũmwe kũkitĩa ũpresident makasinda nĩ Wambua Nziuko, ngalĩko sya Mũlenyu. Hai mũtongoi nĩtawa Kilonzo ta ũsu wĩ vau. Nĩmete Kitui ĩkũlyo, ve valavala wathimiwe nĩ Kena from Kitui wa Nzũa, Kasiala, Ũsĩanĩ, vailyĩ ata nũndũ e ngalĩkonĩ ya Government of Kenya. Aya. Hello, mũtongoi. Bwana Kĩthũku, atinda ata? Nĩngũkwĩw'a kwa vaasa mũno, Jackson. Na nĩw'a nĩneenete wasya wĩ ĩũlũ vyũ. Ehe. Ĩĩ, yu ndyakũkethya mwa mwĩ na Malile na Bwana Mũinde, ndyasya mwatinda nesa. Ĩĩ. Nakwa natinda nesa ĩ. Suo nenda kũ Endeea. Nĩngũkwĩa ĩ. Lois nĩyaema. Suo, simũ ĩsu nĩyaema. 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 Nũmbĩw'a vo. Nĩwaew'a? Ndina. Miaka. Poleni sana, eh, andũ. Na nyie kongo mew'onye. Nchise, ndi. Vandũ vaa wasya yũmbĩkĩa. Na speaker nĩ vaa nĩvo vate wasya, Lois. Katha mũũme wa ngalĩko ĩsu thĩna ĩ vaa ĩndĩ. Ndisi, twĩka ata? Sawa. Tujaribu ya mwisho. Pia na vandũ vena kathĩna kidogo ka simũ. Twende no sisya, eh? Syĩndũ iseũvaw'a binadamu syĩ mathĩna we. Saa ingĩ nilea, saa ingĩ iyĩtĩkĩla. Nĩ Dennis mzaliwa wa Kapsabet, lakini mwana ũsu wa UDA ena ũvũngũ mwingĩ. Kũu no one term, Ruto nĩ witũ lakini aende huko. Ĩ? Mwana ũsu wa Kapsabet nĩwĩsĩ Kĩkamba. Asya Ruto e woo lakini aende huko. Ndwĩsĩ kwĩ Akamba aingĩ meku. Kũlwa kana Eldoret yaĩ na Yes, sure. andũ aingĩ. Nũlikana post election kwĩ andũ aingĩ local ma Nũndũ na ve kĩndũ twathũkũmaa nako vaa, ketwa Wini. Etha ndiũvĩtya, kena roots sya ngalĩko ĩsu. Kweli. Oh, Kapsabet, eh? Kwanza nĩ wenyu lakini mwĩ ũmwenda. Aya. Twosiwe simũ ĩno kana yĩ sawa? Yĩvo? Hello? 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 Wasya nĩvo ũtevo. Hello? Ĩĩ. Nĩnene nao. Kuma va? Kwasya kongo wĩw'a. Yes. We, tũngamĩle vu tafadhali. Pole sana, simũ nĩvaemela ngalĩkonĩ ĩno ya kwakwa, nĩ mũndũ lakini ndiũmwĩw'a nesa. Kwoou nĩ pole sana vala mũkwendaa kumya mawoni ngalĩkonĩ ya simũ. Wa kyumwa ũkĩte, nĩkwatye maũndũ maketha me sawa sawa, na ĩndĩ tũkaendeea kuma vau twatiĩla, nũndũ simũ nĩsyaemela. Na next Sunday tũkatata twambĩĩe na isimũ. Nena tũkambĩĩa na isimũ next Sunday, nũndũ ũmũnthĩ nĩvaemela. Atongoi, ndiona vailyĩ ũu, tũmwĩw'a asyaĩĩsya na mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa maũtũmani maku, wa ala watũma, makũlyo kauta mayakũlw'a, maingĩ naona ta makũlw'a ũũ, ta Kĩlonzo. Ĩĩ, methĩa maingĩ methĩa. So, nũndũ masaa no mathi mũno, twĩ 2 minutes to past, to midnight, eh? Nenda tũtũmĩe the ndatĩka o nini, Yes, yes. Kũ-sort issues ithi. Malile, twambĩe naku ta kawaida, nĩ kenda tũthi kwa Kĩlonzo na twĩminĩe na Mwĩnde. Ve mũndũ watũma message yĩũkũlasya yo Stephen Kalonzo wa Musyoka akethĩwa ate flag bearer kana akalea ũnengwa tikiti na mayosa mũndũ ũngĩ ta Matiang'i kana Wajackoyah, yo kwĩkwa ata? Kĩndũ kya mbee, Erastus, nĩngwenda twambe ũvundĩsya Akamba maitũ kana tambĩ kũkathĩa nzaũ ĩla yitũ. Tondũ ĩla Matiang'i ũnaumie America, eekĩa rally nene mũno kũndũ kwĩtawa Kisii. Nĩtwonie ũndũ turn up yaseũvĩte, na weethĩa me believe kana mwana woo nĩwe nĩ deserve kwĩthĩwa e mũsumbĩ. Na mamũkathĩa mũno kũkũvika ũmũnthĩ ũũ ve senator wĩtawa Onyonka, wa Kisii. Ũkamũtavya kĩndũ kĩngĩ, wĩthĩa no mũkosane, ũkathi ona kũla kwĩ governor waku Kisii, Simba Arati. Simba Arati, kĩla Mũkisii w'onthe ona ũroba senator aya manavetawa kuma Senate, makathĩĩaa nzaũ ĩla yoo. Yu kũu kwitũ twĩ na kathĩna o kanini ka kwĩthĩwa andũ ta Kĩlonzo, nĩmo namo methaa mayenda kũ-incite Akamba maitũ, wĩthĩe nĩmeũlea mwana ũla witũ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩ woo na kĩmako, na nĩkyo kĩtumi ũkwĩw'a andũ aingĩ maikũna simũ makakashifu mwenzetu ũũ twĩlĩ nake vaa wĩkĩte ngũa nzeo silĩ ii sya host witũ. Makasya mũndũ ũũ nĩmeũsaanĩw'a nĩ mũndũ wa mũthemba mwaũ, nũndũ emena mwana ũla woo. Stephen Kalonzo wa Musyoka Erastus, wĩthe wĩsĩ kana alikile kĩvĩlanĩ through a by-election. Yes. E mwana mũnini mũno, atũmanwa nĩ the late Honorable Mulu Mutisya mũsyĩ. Ooka eewa ĩtya kĩvĩla, na atwawa kũla kwĩ President Moi, na asiw'a ooneka aĩlĩte kwĩsa kwĩtha e mũtongoi in future. Na immediately after election, ĩtina by-election ya the late Mheshimiwa Mananga, nĩwĩsĩ kana alika mbungenĩ ũu immediately nĩwakwatie kĩvĩla kĩnene. Atw'ĩka deputy speaker, atw'ĩka minister of education, atw'ĩka minister of foreign affairs, esa atw'ĩka vice president. Na profile yake ona peacekeeping nthĩnĩ wa neighboring countries ta Congo, kũndũ kwĩtawa Southern Sudan, na many other places. Na ĩtha nĩwĩsĩ kĩndũ kĩtawa shuttle diplomacy, ayenda kũ save Ruto na Uhuru maikatwawe Hague. Na vitii ũla mwana ũsu ũĩ wa kũete mũuo na kwĩthĩwa ataya kĩndũ sya mũndũ, na CV yake yĩ nzeo vyũ na yĩ ndaasa. Yu no lasima tũvĩndũe mindset ya andũ ta Kilonzo. Mambĩĩe kũelewa kana before anything else, ona before tũthi to another community, ithyĩ vaingwa Mũkamba ona ũmwe, including myself, including you, Erastus. Ona mumo mũinde va, kĩla mũndũ w'onthe ona aya mena kamera. Twaĩle kwĩtha tĩasya ĩ, mbee Kalonzo mbee. Ethĩwa akalea ũkwata kĩvĩla, ekwata nũndũ wa andũ angĩ tũtamesĩ. Ĩndĩ ti ya Lakini ithyĩ ene, twaĩlĩte kwĩtha te ka element ona kamwe keũmũlea. Nũndũ yu ta yu, for example, nĩlilikana ĩvinda kwaĩ na nĩ party nominations kũya Makueni. Na weethĩa the late Mutula Kilonzo nĩwasindana na Ndambuki, Honorable Ndambuki, nthĩnĩ wa mũchujo wa Wiper. Na the late Mutula Kilonzo asinda ũseneta. Lakini aĩ aleetwe na andũ ma Mbooni ta member of parliament, ndokaa kũelectiwa ĩngĩ, mayamwenda ta MP. Lakini ĩla wasindie mũchujo atw'ĩke senator, maasya, "Ii, mũndũ ũũ ti mwana witũ." Ona kũkekwata, ona ethĩwa ndanetũkua nesa, ĩla ĩ MP. MP. As long as nĩ mwana witũ umĩte vaa Ũtangwa, as long as nĩ mwana witũ umĩte vaa Mbooni, tũyĩmũlekya. Kĩvĩla kĩngĩ nĩ vandũ vangĩ. Na itwaĩlĩte kwĩtha tina mentality ĩsu ya Stephen Kalonzo wa Musyoka, regardless of what you know about him, regardless, twaĩle kwĩtha tũyasya kana aa Kawaya, aa Caleb, aa Mutuse, aa Kilonzo, andũ ala onthe mena sentiment tofauti, mũndũ ũla ngwĩtĩkĩlana nake vyũ, yu oyu ti Ũkamba, etawa Mheshimiwa Munyaka. Nũndũ Mheshimiwa Munyaka nĩwe ũnaĩ supporter wa Ruto mbee waku, Kilonzo. Mheshimiwa Munyaka analikaa ndekenĩ ĩmwe na Ruto, na makathi kĩla vandũ vonthe etĩsye Ruto kĩvĩla, na esa kwakya kĩvĩla kĩla kyake, na anengwa appointment ũndũ nyie nanengiwe ĩmwe, na alea, asya ndeũmyenda. Nũndũ nĩwene kana Ruto ti Mũkamba witũ, ti ũmwe witũ, enda ũtũpotosya nĩ kana twakye mwana ũũ witũ. Na ndiumaala, nĩenda kwasya Erastus. Yes. Ethĩwa nĩtũũkosa chance kya kũtongosya nthĩ ya Kenya 2027, twakĩkosa, kĩikakwatĩkana ĩngĩ. Ĩ chance kĩla kĩvo kĩtiele nĩkyo kĩu kĩkyoka. Nũndũ ũpinzani ũla wĩvo nũ rhyme na ground. Ground nĩkwenda Ruto enũke. Na ndimina nĩenda kwasya kana ekai kwasya tũi na agenda, na agenda yitũ nĩ one term. Yu ta yu ũmũnthĩ ũnengete kĩvĩla kya ũmbunge kũya Kibwezi East. Lakini ndiendaa ndiweta manifesto yakwa. Ndiendaa ndiweta kĩla mbangĩte kwĩka. Yu nĩ saa sya nathi matanganĩ ngasya pole na ndyĩkala nthĩ. Nathi mathikonĩ ngasya pole na ndyĩkala nthĩ. Nathi arusinĩ ngasya congratulations na ndyĩkala nthĩ. Nũndũ ngambĩĩa kũelesya mũvango wakwa, opponent makwa nĩme read my mind. Na maithi kũseũvya manifesto yoo yĩ resemble ĩno yakwa, kana even better, mai improve what they have with what I have. Yu tĩyĩatumanu kĩasi kya ũpinzani ũkambĩĩa kũtangaza ũvangĩte kwĩka ata. Ĩvinda ĩkavika tũlĩse dayasinĩ, na ti project manifesto ya ũpinzani yĩkwonany'a ũyũ nĩw'o mũvango witũ wa the new Kenya that we want. Kenya ĩte na SHA yĩ na corruption. Kenya ĩte na housing levy, Kenya ĩte na ũfisadi wa e-Citizen, Kenya ĩte na ũkosefu wa ndawa sivitalĩ, Kenya ĩte na kolokolo ĩla ũkũabduct syana sitũ kũaa na kwĩkya kũya timbonĩ, Kenya clean, nzeo, ĩtonya kũseũvya malelũ. Ita, for example, Erastus, nĩtũnathĩtwe valavala wa kuma Nairobi kũthi Mombasa. Nyie nĩneesĩ Ruto for the first time nũtonya touch my heart kwa kwaka lelũ ũsu. Nĩnaweteie va studio. Nasya lelũ wa kuma Nairobi kũthi Mombasa wa 450 kilometers wamina kwakwa, ngethĩwa ndonya kwasya at least ve kĩndũ kyeekwa nĩ UDA government. Lakini ũwĩkwatyo ndũnathelile. That is over. Ũlelũ tĩikwatĩwa na ngakua Kilonzo ngamũtwaa Kibwezi East, vala numĩte. Vaingwa ka project ona kamwe, vaingwa ona ila syĩkwĩtwa markets sya iveti, vaingwa kalami injũmwi, vaingwa kĩlasi, a classroom, vatingwa. Ona isivitalĩ sya SHA itĩpo. Yu nyie ndonya kwĩthĩwa nĩna kyaũ kya ũsherekea, ndielesye kana Ruto nĩ mũndũ mũseo. Kwa ũu Kilonzo, Nĩenda next time twoka vaa kĩkalonĩ kĩĩ, ũneene na Akamba, ũmee nũĩsie kũsisya na weye re-examine, na woona kwa kweli ũpoteete, na wenda ũmaeducate yu nesa, ũmaeducate kana ĩvinda ya Mũkamba nĩyo yĩ. Thank you very much. Asante, Kilonzo. Ve andũ measya ngewa ya corruption mũno, measya ya issue ya corruption. Corruption, ati nĩ maũndũ ma Yu, Erastus. Nũkũcomment kau twĩmina. Eka nĩngũcomment, but kaindo ka corruption wake kanisa nĩko konibani aila ĩsaa ngwendaa kũsũngĩa Mũinde. Na eka tũka combine na Malile. Ĩĩ, na ĩla issues ila syarĩsiwa nĩ asyaĩĩsya. Ĩla maĩva, twĩneenea kaindo ku, mayaĩvo. Na Mũinde nĩnĩsĩ o katika system ũtonya kũĩvya mũndũ kana wene kyeni vala wĩlĩ. Nĩnĩneenete vaa kameranĩ kaa ngatavya Kenyans kana mask andũ maĩsĩ yatũmĩkaa ĩvinda ya COVID kana sivitalĩ. But mũndũ w'onthe wĩkalĩte katika system sya serikali no akũtavye kana mask ninatũmĩkaa katika government cashiers, na ninatũmĩkaa nĩ government cashiers katika cash offices. Kĩla vandũ, immigration, pa, ona katika KWS, nũndũ mbesa sinevawa in cash, na ũkwĩthĩla syĩna mũuke mwingĩ, no mbika mũndũ ũla ũkũsia andũ ekale na mask. Na ĩnatekie Ruto since 1960s kũka kumya system ĩsu, na atũtwaa katika e-Citizen. So, Mũinde, please, please, ketha ve kĩndũ tũnatũmĩwe nĩ Ngai na twetewe kũũ Kenya, nĩ kĩndũ kĩtawa e-Citizen kũtila corruption. Twĩsiwona tũkuma vaa naku na ngalĩ ĩla yaku, twalika vaya katika Samburu kana vandũ twone wanyama, mbesa sitũ syonthe twĩkĩa katika e-Citizen. O ũndũ waneena, cafeteria ila sya sukulu sya syana, maya katika mess, meva, mbesa siendaa katika e-Citizen. Kĩvanda ũse suo, mbesa syonthe siendaa katika treasury. Single government account. It is a good thing for the country. Nũndũ mbesa isi nakuawa na andũ na mĩthũmbi mbingĩ na sikwaĩa kũona angĩ makwamba kwitwaa mũsyĩ na maima kwĩvĩa ma school fees ya andũ. So what we are saying, e-Citizen nĩ godsend. Number two, SHA, Mũinde ũkwasya nĩ scam. SHA ti scam. Twa introduce NHIF 1966. Yethĩwe na challenges mbingĩ mũno. Na SHA ĩnetiwe nũndũ wa challenges sya NHIF. Na masya methĩwa na ũlũsani mwingĩ, wĩkitasya sivitalĩ mbingĩ kũnatw'ĩkĩka sinaĩ na more accountants than even the facilities. Oyu wĩtw'ĩka nĩ siĩvo, nĩ kwĩvwa na siĩvo. Yu, isu nĩ siasa. Sivitalĩ ĩla yonthe, ve mũndũ wa twanenie vaa naku twĩnene ũvoo wa SHA, akwĩa naĩtiwe na silingi 32,000, but atũmĩwa message ta weva 70 something. I am very sure sivitalĩ isu nĩyavingiwe vai. Isu nĩ syĩndũ ila mosisya. Ũkũi wĩĩtwa na amount, twasya waĩtwa na ngili 20, lakini nũndũ menda claim double, me double the figure, me claim figure ĩsu katika serikali. Ve mũndũ atũmie vaa message twĩ naku vaa, nĩkwate nũlilikana. I sivitalĩ sya mũthemba ũsu nĩsyatĩwe syĩvingwa. Na sivitalĩ isu syonĩtwe nĩ politicians na mambonyenye na andũ me katika biashara. Now, this is their reaction. Syamina ũvingwa nĩ serikali, no nĩ around 1100 sivitalĩ sivingĩtwe nũndũ wa syĩndũ sya mũthemba ũsu na ũlũsani. Yu syavingwa, andũ asu nĩmo moivaa kũ brainwash andũ. My terms are brainwashing. Andũ maingĩ kwona mũkũnana syĩndũ na kũtw'ĩkĩthya atĩ serikali ya Ruto ĩna ũlũsani. Isu nĩ kũ brainwash andũ na kwenda kũ manipulate andũ. Nũndũ nĩmene maina akili ĩla tũũneenea. Ũla ũĩ ngwasya andũ methĩe na ũĩ wa kwamba kũsimba syĩndũ. Mũikatavye syĩndũ vaa nĩ mwanasiasa na ka microphone, nũndũ enda kura yaku ũrhyme nake na wĩsemba na laini wake. Sivitalĩ mbingĩ sivingĩtwe nũndũ wa ũlũsani. Na andũ aa na andũ mena mbesa na mena following, angĩ nĩ politicians. Makũlika vaa kĩwanzanĩ, makwambĩa kũkenga mwene nthĩ, serikali nĩ corrupt na SHA ti nzeo. Thank you. SHA, o vatiti. Nũndũ wa masaa, Kilonzo, nenda ũsũngĩe makũlyo ala angĩ. Nũndũ ĩsaa 6 na ndatĩka 10. Yes. Kwa ndaya nĩ kana tũminũkĩlĩlye. Nĩmo ngwenda ũsũngĩa. Katika ĩkũlyo ya Gen Z na ũĩ, na kĩla tũkwenda ũmasomethya, na kĩla kyendeeswe katika economic empowerment na forums ila syendee syonthe, twendee na kũĩvya mũika. Nũndũ mũika, kũneena ũla ũw'o, they are our brothers, they are our sisters. Vena ka ignorance menako. Nĩ masomu, ti ũlea ati kana ti masomu, lakini ve syĩndũ matakwenda kwĩtũma. Kũu nĩwetĩkĩla nĩ asomu. No, mwĩka, na nĩngũtavĩsya vaa from the word go nĩ masomu. Na nĩwĩsĩ, nenda ũla wĩna time na Google what is intellectual illiteracy. Ti ati ti mũndũ ũte mũsomu, nĩ mũndũ mũsomu, lakini nũkũlack kĩndũ kĩtawa critical thinking. Na ĩsu nĩyo ĩkũlack katika mũika. Okay. Katiba kaitũ kena around 18 chapters. Na human rights chapter 4 nĩkyo kĩtũnengae ona rights isu sya kũdemonstrate. Ti sawa? But vai mũika ũtonya kũũtavya Article 37 yaĩtye ata kuhusu maandamano. Na vaa nĩvo ngũtavya andũ asu mandũmĩa message makwasya, tweke kwasya mũika ti mũthũku na kwĩka syĩndũ ii makwĩka nĩ their rights. Mũika, ketha maandamano asu nĩweew'a wakũnĩka nĩ serikali ĩla ĩvo kana mũndũ nĩwakũthĩny'a kana ũla katika leadership naenda kwĩka maandamano. Na wĩka maandamano asu wĩsĩ ũnĩ mũndũ ndavingũa nduka yake kana twĩtwaa syana sukulu kwakwa. Asu ti maandamano. Aya, na mai katika katiba. Kĩngĩ nĩ issue ya nini? Ya Kalonzo. Ũimina nesa yu tafadhali. Yes. Kalonzo, Malile nĩkwate ndwĩthĩte vaa tũkwasya Kalonzo kana ti aĩ tũmũmenete. Kalonzo twĩ vata nake mũno. Back in 2016, ve ka clip Ruto ookie vaa vandũ kanisanĩ. Nwaĩvya Kalonzo emũtanany'a na andũ ta Malile na andũ ala mamwaasya in terms of advice. Meamanza kura. Mathikoni. Ĩĩ. Makueni. Amenye, ve andũ aa me kũũ nzĩ mokengaa. Makendo, yes. Yes, yes. Ve andũ aa me kũũ nzĩ mokengaa. Wĩlũmĩlĩlye vaya wĩ weka. Masũe na makoti. Masũe na makoti. Vala wĩ, makũkenga ũkatw'ĩka president. Mesi nesa ndũtw'ĩka. Okay. Na walea kũtw'ĩka, mo mekwata ivĩla syoo, na uwe wĩtiwa vu wangaĩkĩte. Ve mũndũ wa kũlya Kalonzo akavĩta 2027, kũthi va? Okay. Akũlũ. 2027, 2027 vena president ũngĩ teka Ruto. Kwoou vai mũndũ ũngĩ wosa kĩvĩla kyu 2027. Okay. Na number two, Nina. Kĩla twĩkaa ti aĩ twendaa kũsupport Kalonzo. Andũ amwe taitũ twendaa kũvalũka. Syĩndũ ila tũkwĩka, ũkwĩka syĩndũ wendaa wĩkwate right, na isyĩka nzĩa ĩla yaanĩwe. Na wasya line wa Kalonzo nĩ wa kũvalũka. So, ndio nĩ ndikwatĩa mũndũ kũvalũka in the name of is my person. As a team ya Kalonzo na makavalũka. Yu asu monthe makavalũka ũndũ mene. Yes, yes. Thank you, Kalonzo. Mwende, nĩsĩ no ũsũngĩa kwa mĩtũkĩ. Na tũmine. Ĩyo kwa mĩtũkĩ. Na wĩ ngusya kũka corruption ya SHA nĩ kenda Malile oka ngusya na tũimine. Na nini wathesya. Nĩasĩ ve mũndũ wa correct presidential election. Ĩla ngũelesya ĩvinda ya Moi. Nĩasya Moi avĩtũkie na kula syaĩ nini mũno nũndũ wa split ya opposition. Kũu kĩ katiba, mũsumbĩ no nginya akwate kula 50% plus one. Plus one. One vote. Na aivĩta, aikwata kula 25%, 25 kwa 100, kwa kaunti counties 24. Kũu syo criteria ya kũtw'ĩka mũsumbĩ. Na naisye, kĩkavika vandũ, tũkalea ũkwata clear winner. Mũndũ ũla ĩkalĩla kĩvĩla nĩwĩthaa na advantage. Yes. Asa mũno, akwatanga kula nũndũ wa ũnegotiate. Nĩasya, nĩtweew'a wasya wa ene nthĩ, Kilonzo nĩweew'a ũndũ ene nthĩ mekwasya, na kyu ikyo tũũneena. Ũndũ wĩw'a ũndũ meũneena. Na isu nĩla twĩtaa random sampling. Ũndũ metũmĩte message kuma kĩla vandũ. Ũsu nĩyaĩlĩte kũnenga picha nzeo ya nthĩ, mwene nthĩ we yasya ata. Ve mũndũ ũkũlya ngewa ya system na rigging. Kĩndũ kĩĩ twĩtaa system, no ĩla advantage nĩ naweta. Mũsumbĩ ethaa ena ĩla command structure ya kuma kwa regional commissioner, county commissioner, assistant county commissioner, ala metawa, ala twametaa DC, wĩvika chief, sub chief na headman, mũtumĩa wa ndũa. Yes. Andũ asu mathũkũmaa na laini wa mũsumbĩ, na mathũkũmaa na orders. Kwoou, ĩla kũkũnwa kula, na ĩla kwĩna mobilization, mũsumbĩ wĩthaa na advantage ina. Oyu ala mekwasya voter rigging, nĩasya kula sya Kenya kũya ti asa mũno isu sya president, ti laisi ũndũ andũ me, ũndũ syethaa silye ĩvinda ya tene. Nũndũ yu kula syalĩte ũtaliwa katika polling station, na syataliwa polling station syaĩte ũthalela vu. Syanda sya mũsumbĩ itũngĩanĩawa katika kĩlio kya mbunge, na ĩsu nĩyo final. Kũu yatalĩlwa polling station, nĩ final na sya mũsumbĩ, kula sya mũsumbĩ ikũnawa katika constituency 29 plus one. One nĩ ĩla diaspora. Isu, yes, itũngĩawa Komanda constituency. Kwoou ĩla kula syoyawa syĩ ngalĩnĩ itwaĩtwe vandũ ikatalĩlwa vo, kĩu kĩ vinya. Kwoou ũyũya kula sya mũsumbĩ yu no nginya wĩthe ũtũmĩe njĩa ĩngĩ ya ũnjanja wĩthe woyĩa polling station. Ĩla yĩ vinyanga, ti asi yuyo lakini yĩ vinyanga. No nginya ũle polling station mbingĩ. Nũndũ nasyo polling station syaolilwe. Polling station ĩmwe yaĩte maximum andũ 750. Kĩla kĩngĩ twaĩlĩte kũweta na ene nthĩ nĩasya IEBC nĩvingũie registration, andũ meyĩandĩkĩthye kula. Kwoou ene nthĩ ala mwĩ na woo mwingĩ na mwasũngĩa Kilonzo, ndũkasye wĩ na woo na ndwĩ na kula. Mekasye ya one term, na ndwĩ na kula. Kĩla kĩngĩ twaĩlĩte tũiwetea vaa nĩ ũndũ kũendee oyu. Nĩasya Kilonzo nĩwakathĩĩa Kenya Kwanza mũno. Na yu ketha wona report ya Central Bank na Kenya Bureau of Statistics, maisye ngalama ya mĩkalĩle yambĩĩsye kwambata mwei ũũ wa nyanya, Na yambatw'e nũndũ wa thooa wa lĩu na wa transport. Kwoou isu nĩtwaĩlĩte kwĩtha tũyona. Na kĩla kĩngĩ ngwĩtĩkĩla na mwene nthĩ ũla wasya, andũ ala mekũneena na ala tũkeũneena, ti atĩ nĩtũ criticize silikalĩ. Andũ aa meĩa nũndũ wa good governance. Ũtongoi mũseo. Na Kilonzo, ĩla tũkwasya ground nĩ nthũku, tafadhali ĩthukĩĩsyei, ground nĩ nthũku. Ene nthĩ mena kĩĩo kĩnene. Nĩtwaea ngewa ya ũlũsani na nĩwawetanga wasya e-Citizen nĩ kĩndũ kĩla kĩnene kyeekĩkie. Na system ii ilĩ ta ĩla ya SHA na e-Citizen, kũndolwa budget, no, Auditor General anainengie verdict ya adverse opinion. Ekai mwelesye adverse opinion ĩminĩa kyaũ? Ĩminĩa vau. Ĩĩ, nũndũ vo ngũminĩa. Ĩla wĩwa twasya nĩ scam. Adverse opinion ĩminĩa report ĩla manatũmie ti ya w'o, na ndĩkũlingana na ground kana maũndũ ala maendee katika system ũsu ndũmailye. Nũndũ wasya system ta ĩno ya SHA yatũmĩie mbilioni 104 ĩtũmĩneenete vaa, na ndĩonĩtwe nĩ silikalĩ. Kwoou twaĩvie mbilioni 104, na system ĩsu nĩ ya company private, ti company ya silikalĩ. Na ĩla kũkilya ũlũsani, nĩtwonie company ĩsu ĩ pull down, yaumya data ĩsu yavetanga. E-Citizen, nĩtũneeniwe, ĩtũneiwe ve 4.2 billion syaĩte. Na kũnakũlw'a silingi 50 iitilawa, itilawa kwĩanana na mwĩao wĩva? Nũndũ ũitila, ũsu nĩ koti. Nĩ koti ya Kenya maĩvaa katika system ĩno, na yĩvawa nũndũ wa kĩsiasa. Lakini vai mwĩao ũmanengete mwanya wa kwosa report isu kana kũkolany'a mbesa isu. Nĩtũkewa mbesa isu ikei kwa account ila syĩtawa escrow. Nĩasya ĩla kĩthyomo kĩĩ kya escrow kĩũtũmĩwa, ona Kilonzo saa ingĩ no nginya ũelewe ĩmini kyaũ. Katika mĩao ya silikalĩ, mbesa syonthe syaĩlĩte ũmbwa kĩnandũnĩ kya silikalĩ kĩtawa exchequer kana consolidated account. Na mbesa syonthe ila syakonanw'a na ĩsyĩtwa ya silikalĩ syaĩlĩte ũmbwa ũlika vu. Na syalika vu, syumaw'a nĩ controller of budget. Kũu nĩwe waĩlĩte kumya mbesa isu katika kĩnandũ kya silikalĩ. Okay. Lakini ii sya escrow account syĩsĩlaa akauntinĩ sya silikalĩ kwĩanana na mĩao. Nũndũ escrow account ĩno nĩ account syonĩtwe nĩ company private. Signatories. Ĩĩ, nĩ company private. Yes. Kwoou ona mbesa isu isaũthyũũka isyoke silikalĩnĩ yĩsĩkĩe nĩ va. Nĩkyo noni Auditor General inenga adverse opinion. Aya. Kwoou, mini. Mini na ndikinya nthĩ. Ĩĩ. Kilonzo, program syonthe sya Ruto ila syĩtĩtwe popular, nila naisye nĩ Hustler Fund, the best SHA ever. E-Citizen, SHA, SHA, Hustler, na housing levy. Isu syonthe nĩsyo syĩna scandal ila nene vyũ. Mbo ici nĩ scam. Nĩtũsyonete, na i scam. Thank you. Malile, ndĩsĩ ũtonya ũtũmĩa ndatĩka ĩmwe. Ndonya ũtũmĩa ndatĩka ĩmwe. Kwa corruption. Kĩndũ kya mbee, kwa corruption. Nĩenda kwasya kana ethĩwa ve nthĩ yĩna problem, especially nthĩnĩ wa management ya resources syayo nĩ Kenya. One, nĩna woo na kĩmako. In fact, ũmũnthĩ nĩenda ũkomana Erastus nũndũ wa statement yaumw'a nĩ representative wa UDA yĩkwasya kana atĩ e-Citizen atĩ nĩ blessing. Na ve syĩndũ nzeo mũno syĩkĩkie, ew'a mũyo nũndũ nĩsyĩie ũfisadi. Na ndeweta ĩ, yo 9.7 billion ila inaflagiwe nĩ Auditor General na National Assembly yathi ya discuss kĩndũ kyu publicly na tũronwe nthĩnĩ wa news na ma TV na everywhere. Ndekũweta inosiwe nũ. Nũndũ mbesa isu tyaĩtha na ĩũlũ wa i mbesa isu inekiwe mũvuko nũ. For the record, tyaĩlĩte kwĩtha tene na ĩũlũ wa escrow account isu syĩwetwa. Mbesa sya e-Citizen syaĩlĩte kwĩtha syĩthi straight kwa exchequer, lakini ĩ problem yakwa nĩ, yo ti na ministry nima yĩtawa Ministry of ICT, na ka department kevu nthĩnĩ ketawa ICTA ka ICT, katonya kũhandle syĩndũ ta kũseũvya SHA. Na ICT authority. Na ICT authority. Actually, ICT authority nĩyo ICTA. Twĩ na ICT, ĩto ICT authority, tĩtonya kwĩthĩwa ata tĩithi kũprocure andũ kuma nza moka ũtũseũvĩsya system at 104 billion, unless tĩithi ma headmaster ma ũfisadi nthĩnĩ wa Kenya. Number two, Ruto, State House, asyaĩtye ambunge metho, anamĩie nĩnatũmanie 10 million mwetewe. Ndineelewa nĩ 10 million per head. Ndineelewa nĩ 10 million per head. Kana anaisye 10 nĩ mũlifikiwa. Interpretation yaku. Ngoja, wait a minute, nĩ saa syakwa. sya kũelesya kĩndũ kĩĩ. Ruto e State House asyaĩtye ambunge metho anamĩie atĩ nĩmwavikĩiwe nĩ 10 million. Aliuliza swali. Aliuliza swali. Yu ndonya ũkũlya andũ kana nĩmwavikĩiwe, etha ti nĩndũmanĩte ata? Nũndũ nyava, yu kyakwa nyie nĩsomete literature. Na literature, wĩa wayo nĩ kũinterpret syĩndũ ila syĩvithĩte. Na nĩngũelewa kana ĩsu statement yĩkwasya atĩ legislature nĩyatũmaniw'e kĩndũ nĩ executive. Who is the head of executive? Nĩwe question. Na mamũkũlya ĩ, kaũntĩ yakwata, yo syĩndũ isu watũmanĩte syaendie va? Aasya, nũkũkwata andũ ekĩe mbĩngũ. Unless president ekĩe andũ mbĩngũ, tĩna ti believe kana nĩwe mwene corruption. Kĩĩ kya SHA nĩwe mwene corruption. Nũndũ masivitalĩ, etha mevingwa masivitalĩ 1000 plus. Na Duale ĩtangaasa kana yu twĩna breakthrough, nĩtũmanyie kũla kwĩ loopholes. Ũmũnthĩ ũũ Erastus we, paa ũũthũkũma, tũkethĩa vaiĩ microphone, nĩyĩthĩwa nyũmba kwaku, tikita kũkwĩa ĩ, yu endeea na wĩa. We must take legal action. Kana ve kĩndũ wĩkie wrong. Tiendesya kũua director ona ũmwe. One director, one single director. One of the facilities, unaweza kwatwa akakwatwa kotini. Thank you. Na ndimine ngenda kwasya ve kaĩndũ kethaa kaini, ka correction. Nĩkwatuka. Mũndũ ũla wetwa Kilonzo nĩwakenga Gen Z, asya ndanasya ti nzomu. Aki ikĩtũ kwĩtha syĩna kĩndũ kĩtwa intellectual illiteracy. You are complicate further. Nenda Gen Z mesa kũ review our conversation ũnĩ, mamanye intellectual illiteracy nĩ kyaũ, nĩ kana mamanye w'o wa w'o, na nĩkyo kĩthũkangu mbee wa kĩla kĩwetetwe. Intellectual illiteracy describes a lack of knowledge, critical thinking skills, Thank you. and the ability to engage with complex ideas. Thank you. Often stemming from inadequate education. Yes. Nenda underline, stemming from inadequate education. Very correct. Or a reluctance to learn. Thank you. Or a reluctance to learn. That is exactly what I'm saying. Au maitye mbee wa kĩla wetende. It goes beyond simple inability to read or write, encompassing a broader deficit in intellectual capacity and an unwillingness to understand nuanced or challenging concepts. You are sisi kĩndũ chuchu. Yes. Nĩ description ya kĩndũ kĩu kĩu ya kyaĩ. Intellectual illiteracy. Mimi ndo ume Gen Z, ni kama Gen Z, ni kama ndele baada ya mstari. Asante. Thank you. Nĩ mũvea. Atongoi, nũndũ wa kũka. Mbĩtĩkĩlĩte tũkĩthiĩ ũmũnthĩ. Tafadhali. Twetha nake Willy Malile Kioko, mũteti kwa Kibwezi East, na nũkũmalĩla matake vetha kyo yumbe Kibwezi East 2027. Godwin twavika kuo Mũinde nĩ mũtaalamu witũ wa maũndũ ma ũteti na ũtongoi, na ĩndĩ Kilonzo Joseph ĩmwe mwĩsĩ, asya mawĩa make vaa nĩ elĩ, kũsomethya ene nthĩ na kũtetea serikali. Nĩkwatĩkana nake nĩwakũna maũndũ asu. Atongoi twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Ti sawa, nũndũ nĩkwatuka, tafadhali. Closing remarks. Tafadhali, ũmũnthĩ twĩvikya. Kaimwe closing remarks. Ũmũnthĩ tũvikie. Nĩ mũnana. Ũndũ wa masa. Ũmũnthĩ nĩ mwana nĩ vai mũndũ. Kĩla mũndũ nĩwaneena maũndũ make. Lakini nũndũ wa masa, tũkeethĩana ĩngĩ twekiwa right. Na nenge Kilonzo mwanya ene na mpaka saa 6 na 40. Na tĩĩtũngĩlĩla ithyonthe. Tĩĩtũngĩlĩla ithyonthe, na tũivikya saa 7. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũsyaĩĩsya kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa wa kyumwa ũkĩte. Twekiwa yĩ tũkakomana ĩngĩ kĩlungunĩ kĩngĩ ta kĩĩ. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, natetheew'a nĩ andũ kauta. Evo Kelvin Mwau nĩ mũkũni witũ wa visa, director Madam Lois Mũthama, na ĩndĩ mĩtandaonĩ ũla waĩkĩthya live stream ĩ sawa nĩ mwene mavĩvye Joseph Kĩtheka kana Ndongoi, na ĩndĩ graphics nĩ Joshua Kĩtua, na ĩndĩ redionĩ, ũla waĩkĩthya kana Mũtongoi FM maũndũ me sawasawa etawa Dan Mũthoka, na Benjamin Mwaka aandĩka na livoti nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, livoti ya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Kwa oyu, tiwa nesa.